Já, góða kvöldið, kæri áhorfendur, hjartanlega velkomin að Skjánum. Framöndan er leikur K.A. og Þórs í Kjarnafæðismótinu, síðasta umferð Kjarnafæðimótsins og titill í boði. Við erum að tala að jafntefli nægi K.A.-mönnum til að tryggja sér Kjarnafæðismeistaratitilinn. Á meðan Þórsarar verða að vinna. Þórsarar gerðu jafntefli við Völsung. Á meðan K.A. eru í alla sína leiki. Við ætlum að renna svona yfir byrjunarliðin. Hvort að við fáum ekki snillinginn Ágúst Stefánsson til að henda byrjunarliðið Þórs upp á skjáinn. Það er komið hér. Þar stendur í markinu númer 1 Aron Birkir Stefánsson, Aron Kristoffer Lárusson, Loftur Páll Eiríksson og Orri Sigurjónsson, Jóhann Helgi Hannesson, Guðni Sigþórsson, Hermann Helgi Rúnarsson, Alexander Ívan Bjarnason, Elmar Þór Jónsson, Tómas Örn Arnarsson og Bjarki Þór Viðarsson, Pétur Heiðar Kristjánsson, meðlýsandi minn. Þetta er bara nokkuð sterkt byrjunarlið Þór. Það vantar náttúrulega nokkur þekkt nöfn. Það vantar Nacho Gil, það vantar Alvaro Montejo, Sveinn Elías og Ingi Freyr á bekknum. Þeir eru allir á bekknum, já. Montejo er ekki á bekknum en Nacho Gil er á bekknum. Og svo vantar hann hérna Dino Gavric. Akkurat. Hann er ekki liðstjórn, hann var liðstjórn í síðasta leik. Já. Og svo er spurning hvort að hann spili með mann Admir Kubat. Hvað heit hann sem að sleip? Nei, hann mun ekki spila í sumar. Mun ekki spila í sumar. Ok. En þarna eru væntanlega 4-5-1 uppstillinga ekki satt. Já, þeir eru allan að vera að spila það í Kjarnafæðismótinu hingað til. Og þá ertu með hérna Loft og Tómas í miðvörum ekki satt. Jú. Bjarka og Aron Kristoffer á bakvörðum. Jóhann Helga upp á topp. Það eru líklega í þriggjamanna vörn eins og við. Já. Með Hermann, Tómas og Loft. Já. Og þeir hafa verið að spila það. Já, og Bjarka og Aron Kristoffer sem wingbacks. Akkurat. Lítið meira þá að segja í bili. Við skulum skipta yfir á byrjunarlið K.A. Þar erum við með Aron Dagur Birnuson í markinu. Í þriggjamanna varnarlínu eru þeir Brynjar Ingi Bjarnason, Bjarni Aðalsteinsson og Torfi Tímóteus Gunnarsson. Allir fæddir á 1999 þessi fyrstu fjórir. Hægri bakvörður Hrannar Björn Steingrímsson, vinstri bakvörður er Andri Fannar Stefánsson. Síðan höfum við á miðjunni Daniel Hafsteinsson og Guðjón Pétur Almar Ormarsson fyrirgefðu, Guðjón Pétur Lýðsson, Alvar Árni Aðalsteinsson og Hallgrímur Mar fremstu þrír. Stemmir og bekknum Aron Elí Gíslason, Baldvin Ólafsson, Ólar Aron Pétursson, Birgir Baldvinsson, Angantí Máni Gautsson, Sæþór Olgeirsson og Þorri Mar Þórisson. Þetta er hörkusterkt lið hjá K.A. þó að vanti nú nokkuð nöfn eins og í Þórsliði. Haukur Heiðar og Hallgrímur Jónasson hvorum við með, Callum Williams ennþá erlendis sem og hérna Gróin er ekki með í dag. Hann er ekki með í dag. Þannig að þetta er svona og Ásgeir ennþá á meiðslalistanum. Verður eitthvað fram á sumar. Já, skörðhaugun í bæði lið en mér sýnist að vera ekki Bjarni sem dæmir. Bjarni Hrannar Heiðarsson dæmir. Já, og honum til aðstæður eru Ásgeir frændi Elsu Hans Jónsheiðars á línunni og Eddi. Og Eddi frændi minn. Og Eddi frændi Petta. Þannig að við erum í toppmálum með dómaratríó. Og liðin ganga hérna á völlin. Það er tínist í bógan. Það er alltaf vel setið og þétt setið á svona leikjum. Hvernig hérna Almar Ormarsson með fyrirliðabandi í dag. Já. Daniel Hafsteinsson bara í síðasta leik. Já, ég held að það sé búið að vera 5 mismunandi fyrirliðar í. Já, Óli Stefán að prófa sig áfram. Já. Óli Stefán er án hans Sveins Steingrímssonar á bekknum í dag. Hann er í löngu skipulagðri ferð. Hvort það sé erlendis eða innan það veit ég ekki, en honum til aðstofar Óla í dag eru engir aðrir en Egill Daði Angantísson og Steingrímur Örn Eiðsson. Ásamt Branislav Ivanovic og Petar Ivancic. Og Halldór Hermann Jónssoni. Og Halldór Hermann Jónsson, skulum ekki gleyma DJ Dora. Nei, mjög vel skipaður bekkur í dag. Já, mjög vel skipaður bekkur í dag. Ekki hávaxinn, en mjög vel skipaður. En það hefur Óli valið sem góða menn með sér þar sem hann er langhávaxnastur. Hann rís upp úr eins og hár turn. En það er alltaf verið til reiðu hérna Jóhann Helgi fyrirlið hjá Þór og hérna það verður gaman að sjá K.A. siglt nokkuð þægilega gegnum sína leiki hingað til í mótinu. Síðasti leikur var 5-1 gegn Leikni Fáskrúðsfirði. Það var fyrsta markið sem K.A. fekk á sig í mótinu og voru vítaspyrnu. En þar var reyndar staðan lengi vel 2-1. Það var ekki í 74 mínútur eða eitthvað? Jú, svo skoraði K.A. 3 mörk síðasta korterið, braut vísinn. Þeir hafa verið að skora þetta 5+ mörk í hverju vensta leik hingað til. Já, 0-0 í hálfleik á móti Magna. Já, unnu 6-0. Já. Þannig að það hafa verið kafla sem hafa verið svona smá mótspyrna en ekki heilir leikir. Akkurat. Við sjáum hérna einmitt að liðin eru að gera sér klár.
Jóhann Helgi hérna á sínu kunnulega stað út í hægra megin Guðni Sigþórsson og ég sé ekki hver þetta hinum megin, Petti. Elmar Þór Jónsson Elmar, já. Þeir eru með 3 manna línu hérna hjá með honum hérna Loft, Tómasi og Já, Aron Kristófur upp á kanti og Elmar Þór á wingbacknum. Já. Og leikurinn fara af stað, Þórsarar hefja leik. Loftur Páll og Tómas. Það er engin hápress og engin læti í byrjun. Nei, Tómas er hvað fættur 2099, 99 það ekki? 99, já. Já. Alexander Ívan hann númer 18 á miðunni. Kemur boltinn upp á Guðna, Guðni reynir að renna honum hann inn fyrir. Bjarni Aðarsteinsson í baráttinu, ekki dæmt. Enda svo sem engin snerting held ég. Nei, held að það hafi verið rétt. Knækkiðum fyrsta aukaspyrnuna í leiknum, brotið á Daniel Hartsinni, Bjarki Viðarsson, sýndist mig gera það. Bjarki náttúrulega K.A.-liðinu kunnur, uppalinn K.A.-strákur. Gaman að segja frá því að það eru 4 markmenn í búningu í dag. 2 inn á og 2 á bekknum og það eru 3 Remits Aron. Já. Skemmtileg staðreynd. Eitthvað skemmtilegt. Já. Allir íslensku markmennir í hóphólum í dag heita Aron. Akkurat. Andri Fannar með sendingun upp á Elvar Árna. Elvar Árni reynir að koma honum inn fyrir á Hallgrím en þetta sá hann Tómas fyrir. Gefur hann tilbaka á Aron Kristófer. Aron Kristófer með langa bolta fram. Aron Birkir. Aron Birkir. Rosalega mikið Aronum. Já. Elvar og Bjarki í baráttunni. Bjarki hefur betur. Kemur hann inn á miðjuna á Orra Sigurjóns. Orri niður á Tómas. Pressa hjá K.A.-mönnum núna. Og boltinn aftur á Aron Birki. Og Loftur Páll fær hann. Hallgrímur Mar pressar. Hallgrímur Mar sendi Loft hérna upp í stúku. Bjarni sá ekkert athugavert við það og K.A. fær hérna innkast. Það tekur Andri Fannar. Finnur Almar á miðjunni. Og Orri gengur vasklega fram. Bjarni dæmir og við litla hrifningu gestan í Þór. K.A. menn taka þetta stutt. Brynjar Ingi fyrir miðjum varnarinnar. Hávaxinn strákur bróðir Davíðssonar sem við K.A. menn þekkjum. Fyrir lið okkar K.A. manna þeir fórum upp úr inkassodeildinni. Tekið treyjunars. Númer 16. Tekið treyjunars nefnilega. Eddilegur strákur. Torfi Tímóteus strákur sem við komum láni á Fjölni. Hann er þarna hægra megin í 3 manna línunni. Hann er með hann hér. Skiptir boltanum yfir. En Bjarki kemst á milli. Setur hann upp í hátt upp í loftið og Tómas skallar frá. Almar mættur til að taka niður með Daniel með sér. Og Hallgrímur framlengi boltan hérna Andra Fannar. Guðni pressar. K.A. með róa niður. Hallgrímur með skiptingu yfir á bróður sinn. Þar er hver til varnar? Elmar. Elmar, já. Já, Elmar til varnar. Hrannar reynir að leika á hann, gerir það og fær brotið. Ásgeir flaggar þetta á línunni. Og fyrsta svona kannski hættuleg aukaspyrna K.A.-manna framöndan. Og stóru strákarnir Torfi Tímóteus og Brynjar Ingi sem báðir hafa skorað í mótinu. Skokka, inn í. Það er gaman að fylgjast með Elmari í þessum leik. Hann er fæddur 2002 og var að koma heim úr verkefni með 17 landsliðinu. Já, hann er í vinstri bakvörðunum í dag, eða svona vinstri vingbakk. Guðjón Pétur tekur þessa spyrnu inn á teginn og það er skalla frá Jóhanni Helga. Almar er reynda fyrstur á seinni boltan, gefur hann tilbaka á Hrannar. Hrannar yfir á Andra Fannar. Hallgrímur fær hann á vinstri kantinum, Bjarki pressar. Bjarni Aðarsteins fær hann á miðunni. Bjarni svona vanari að leika sem miðjumaður, hann leikur sem miðvörður í dag. Hrannar fær þessu pressu aftur á Aron Dag. Aron síðan aftur út á Hrannar. Leysa þetta ágætlega K.A.-menn þessa pressu frá Þór. Guðjón Pétur, Torfi. Ákveðin yfirmunur hérna hjá Torfa. Þrátt fyrir ungan aldur. Spilaði hann töluvert að leikja fyrir Fjölni fyrir í efstu deild. Já, og heilmikið að leikja fyrir U21. Já. Næsta Íslands. Daniel fær tíma á boltan, horfir upp, finnur Hallgrím. Hallgrímur kemur með Almar sem er vel staðsettur inn á milli. Elvar Árni fær hann í lappir, Loftur Páll pressar. Elvar kemur nú að Guðjón Pétur og þeir eru að fylla á box í K.A. með Guðjón Pétur reynir hérna samspil með Danna, það er text ágætlega. Daniel leggur það fyrir Hallgrím með skot með vinstri löppin sem fer framhjá. Fyrsta skot leiksins komið og það er reyndar víðs fjarri en það telur. En það var ekki svo galið. Ekki svo galið. K.A.-menn með marga menn í sókn. Já. Það er vel. Já. Ég og Gústi settum smá press á Óla Stefán í K.A. podcastinu í vikunni. Sjóðum að
Hann vildi ekki byrja þjálfaraferilina því að tapp fyrir Þór. Nei. En Óli Stefán svaraði bræði við mig síðan daginn eftir vinnun og sagði að þetta væri undirbúningsmót og hann væri ákveðnir element sem hann vildi fá til liðinu. Sigur eða tap skipti ekki öllu máli þessu stíleiksins. Nei, enda sagði hann við mig á hann myndi bara vinna Hornafjörð að myndi tapa og myndi mæta Galvaskor í KM-liði í fyrramáli að myndi vinna. Það er ennur nöggaspinnan, Guðjón Pétur tekur hana snöggt á Hallgrím. Þórsarar grimmir í öllum sínum pressum. Séu að KM-mönnum ekkert svigrúm. Almar færa hann, setur hann tilbaka á Brynjar. Brynjar á Bjarna Aðarsteins. Og svo Daniel kominn langt tilbaka til að sækja hann. Torfi færa hann yfir á Bjarna. Bjarna Brynjar Inga. Andri fann hann vildi fá hann hérna upp við blaðamannstúkuna. Spurning hvort að fá hann núna, Bjarni færa hann. Nei, komið maður í Andra. Bjarni setur hann í gegn á Ella. Þetta er nú ekki sérstök sending. Lítið að möguleikum hann fyrir Bjarna eða varnarmenn K til að koma boltanum framar í leik. Þórsarar eiga innkast langt inn á sín megin vallarhelming. Ef við erum að sjá þetta rétt Sigurli þá er engin örfættur leikmaður í liði K í dag. Það er bara held ég sé hárrétt hjá þér, Pétur. Þrátt fyrir að Daniel hefur skorað gullfallegt mark með vinstri fæti hérna gegn hvort það hefur verið K2 stöngin inn. Já. En þá telst hann ekki örfættur. Nei. Og Gríms ekki heldur þótt hann sé frábær með nánast jafnfættur. Það er hann ekki held ég. Nei. Nei, skemmtileg staðreynd. Almar róldi yfir þessu. Hrannar fær pressun á sig. En komandi að því þá er óþægilegt að spila þetta kerfi með hvorki með, frábær tækling hérna hjá Hermanni Helga. Já, virkilega góð tækling. Þetta var let's stitch tackle bara. Já. Elvar hefði sloppin einn á móti Haraldsbergi ef hann hefði ekki náð þessum. Akkurat. Erfitt að spila, þú varst í miðri setningu. Já, erfitt að spila kerfið út bæði með réttvættan vingbakk og réttvættan vinstri miðvörð. Já. Því að þetta er svo gaurar sem þurfa að koma með boltan mikið upp. Guðjón Pétur með erfiða sendingu á Almar sem heldur þessu inn á, finnur Torfa Tímóteus. Jóhann Helgi pressar hann stíft og Torfi setur hann upp á Aron Birki. Spila honum rólega út. Og þetta er Gleymdum einum örfættum á meiðslalistanum á hann sem hefur búinn að vera að spila feiki vel í Kjarnanesmótinu, Ímir Morgesson. Já, hann er á meiðslalistanum í dag. Búinn að missa síðasta leik á þessum. Hárrétt. Kemur langur bolti fram. Bjarni skallar hann Guðni hér í seinni boltan, hann rennur hann í grasinu. Ég sá nú ekki hvort þið vökkuðu völlin fyrir leik. Sýnist ekki á öllu. Nei. Brynjar Ingi út á Hrannar. Hrannar tilbaka á Torfa. Almar, Andri fann að byrja út í vinstra megin. Erfið sending, þannig að þeir færa hann bara rólega yfir á Bjarna. Bjarni tilbaka á Brynjar. Og Brynjar á Torfa. Þetta er rólegt. Torfi kallar eftir hreyfingu á K-liðinu. Færir hann tilbaka. Öll sund lokuð, eins og við segjum. Bjarni. Bjarni með langan boltinn á Elvar. Og Elvar með loft í bakkinu. Loft Pál. Andri fann að færa hann hérna. Finnur Almar á miðjunni sem hefur tíma. Hvað gerir Almar? Krossar hann yfir á Hrannar. Og Hrannar með fyrirgjöf sem fer í Aron. Nei, þetta er ekki Aron, þetta er hann hérna Elmar. Og aftur fyrir fyrsta hotspinna K-manna. Óskiljanlegt að markahæsti leikmaður Kjartansmótsins í ár skuli ekki fara inn í hópnum. Hrannar Björn. Já. Þeir eru reynda nokkrum með 3 mörk að káða, ekki satt? Já. Kemur hotspinna frá Gauja og það rennur hérna Tómas rann við, en hann kom ekki að sök. Daniel færa hann. Bjarki kemur í pressuna. Daniel með reynir fyrirgjöfum vinstri. Bjarki kemst á milli og það er önnur hotspinna. 2 meðslagspjæsir í viðbót sem eru með 3 mörk á markahæstunum. Það er Áki Sölvason og Steinþór Freyr Þórsson. Já. Við... Steinþór Freyr tóknaði ökla og Áki fótbrotnaði, ristabrotnaði. Ristabrotnaði. Já, ristabrotnaði. Þá er það Hallgrímur Mar sem ætlar að taka þessa hotspinnu. Löppin á Gauja fær hvíld. Þá kemur hann, hára fjær. Þar er Daniel var í baráttunni og það er bara markspinna.
spurning hvort að hann hafi farið af Þórsvar aftur fyrir en hafði alltaf verið dæmt aukaspyrna kannski og Bjarni fór auðvöldulegin og dæmdi bara markspyrnu. Já, mér sýndist Þórsarni vilja brot og KM vilja aðra hornspyrnu. Já, þannig að Bjarni fór bara milli veginn og markspyrna niðurstaðan. Aron Birkir, KM-menn í hári pressu, reyna neyðan til að sparka langt. Guðjón Pétur pressa núna og þá kemur langa sparkið. KM-menn með háa varnarmenn, Torvik skallar þennan fram á við. En þetta kemur Orri, kemur skemmtur í leik hérna á Guðna og Guðna á Bjarka. Og Andri Fannar til varnar, Guðni eldfljótur, Almar til varnar, Guðni inn á miðuna. Reynir hérna sendingu, erfiða sendingu á Aron Kristófer. KM vinna boltan, Hrannar Björn. Og loftur í bakkinn á Ella, ekki dæmt, Bjarni ætlar greinilega að setja línuna þarna svolítið. Þá kemur Elmar og þessi er beint í hendurnar á Aroni Degi Birnusinni. Þá koma KM-menn, byggja upp sína sókn, hægt og rólega. Þorfi Tímóteus með sendingun inn fyrir á Hallgrím, Ásgeir flaggar ekki. Hallgrímur með loft í bakkinu og fyrir markið og þessi var ansið nálagt. Þetta leit út fyrir að vera rangstæða, ég verð að veikina það. Já, fáum þetta endursýnt, kemur langi boltinn sjáður haulaupið á Grímsa. Ætti nú sennilega rangstæða, erum við ekki sammálið það? Fá þetta einu svengurti? Ekki segja sér ómögulegt að sjá þetta. Þessi sjónrotni? Já. Það var líkt af þessu. Það var líkt af þessu. Þeir eru 1-2 og hérna kemur sparkið. Það var tæft allavega. Já, frábær bolti, frábært hlaup. Já. Ásgeir hélt flagginu niðri. Aron neyðist til að sparka langan fram í markið Þórs. Pressa KM-mann að skila því. Þá kemur hann, Jóhann Helgi baráttunum við Brynjar Inga og Brynjar Ingi vinnur þennan. En Tómas tekur seinni boltann og þeir koma honum í leik út á Elmar. Elmar krossa með vinstri, þetta er góður bolti. Aron Birkir og Jóhann Helgi náttúrulega gerir það sem hann gerir best. Hann var aldrei að fara að leyfa Aronu bara að grípa þennan bara í friði og ró. Hann fer alltaf að fullri hörku. Og mér fannst hann alveg að rétta því að hann allan að reyna við hann. Boltan? Já. Jóhann Helgi með svona í leikjum þessara liða sérstaklega. Þá hefur Jóhann Helgi það orðað sér að gefa náttúrulega aldrei tóm eftir og fara í alla ómögulegustu bolta sem gerir hann að þeim góða leikmanni sem hann er. Já. Þannig að hann á litla þolinmæði held ég samt hjá KM-mönnum og jafnvel dómurum hér hjá KTN sko. Já. Þess vegna held ég hann að fengi tiltali, hann er kannski ekki fengið tiltali í pepsdeildinni. Það er mjög ólulegt, þannig fengi að komast upp með þetta. Já. Guðjón Pétur reynir að elta upp í Bjarka Viðarsson. Bjarni Aðarsteins gegn Varnar, gegn Jóhanni, Guðni, boltinn flækst eitthvað fyrir honum. Nær þá völdum á honum. Og Andri Fannar gerir vel og setur boltar í innkast. Og svo er eiga innkast, djúpt á vallar helmingi KM-manna. Og Guðni fær hann, mjög skemmtileg, ég er mjög hrifinn af Guðna sem leikmanni. Guðni er flottur leikmaður. Já, ég var líka mjög hrifinn af þegar hann var nemandi mér í mennskólanum. Já, svo sem vel þar eins og hópdeildinum. Já. Vel valinn á Grenivíkurskóla. Já, Guðni, missir hann út af. Þetta var hrósunum kannski aðeins minna. Jæja. Eða meira. Þá menn taka innkastið og Bjarni Aðarsteinsson losar hann fram. Þar er Orri sem skallar hann fram á Bjarka Viðarsson. Andri Fannar, engin rangstæða þarna. Og Bjarni til varnar. Jæja. Ekki dæmt, Eddi flaggaði ekki. Við erum að treysta honum bara fyrir því. Já. Þórsara snöggir umkringa, Hallgrím fær enga tíma og þá er það Loftur sem að setja hann fyrir. Og aftur fyrir Jóhann Helgi Aron. Já, nú veit ég ekki. Nei. En K.A. var allavega með boltan, en hefur verið að spáður hafa meitt sig. Mér sýndist hann að hafa dæmt reyndar en hérna. Skulum fá að sjá þetta aftur. Liggja báðir. Já, vonandi er í lagi með að báða. Já, ég skal ekki segja. Nei, ég skal ekki segja heldur. Sjá þetta hérna aðeins þegar. Við höfum tíma. Nú eru Þórsarar að hvort yfir að hafa ekki fengið brotthönd í horni. Þeir gera vel að vinna boltan hér. Loftupall fær hann og krossar. Sjá. Og Aron út á markinu. Eina sem ég sé mögulega þessu það er ef hendin á Jóha hefði verið að þvælast hann fyrir. Já.
annars En þetta er annar árekstur á stuttum tíma og menn hafa litla húmóra fyrir svona áreksturum. Já, já. Dómarakast, ég ætla gaman heim. Já, hann hefur ekki dæmt á þetta, hann hefur stoppað leikinn bara. Já, mér fannst það samt dæma. Já. Bendi þá átt mér þessa? Nei, hann dæmdi ekki. Nei. Og Jóhann verður að fara út af en ekki Aron. Hann er markmaður. Já. Hann fett í Vitta Vald hann á hliðalínunni. Vitti Vald er 4. dómari í dag. Glemdi að minnast það. Skemmtilegt. Já. Nei, Jæja. Jóhann Helgi komin aftur inn á og leikurinn komin í gang. Já, áfram með leikinn sem ekki ferst okkur í smáatriðum. Korter búið, staðan 0-0. Þannig að sjáum við það sem KM er aðeins búin að æfa skiptinguna. Danni fyrir upp í hóluna sem Guðjón Pétur í. Og Guðjón kemur niður að sækja boltann. Já, frábæra löppan Guðjón. Ekki hérna út að kannski hrósum aðeins meira. Torfi yfirvun, Aron Kristoffer pressar. Hann kemur með fram á Danna sem reynir að koma að vinna Ella en Elli kláraði kannski ekki hlaupið. Þannig að Aron Birkir fær hann. Tómas. Og þetta er Alexander Ívan. Nú voru það Þórsararnir sem færa boltann í öftustu línu. Hermann, Loftur og Tómas. Grímsi pressar, kemur boltinn fram. Almar las þetta eins og opna bók. Guðni krækir í laupinu og aukaspyrnan dæmd. Guðni við ekki brott, þeim Bjarki brjálæður í brottinu. Já. Staðan er 7-0 í brottum fyrir áhugasama. Já. Þórsarar er búin að brjóta sér 7 sinnum, K aldrei. Brynjar Ingi, færir hann yfir á Andra Fannar. Andri Fannar gerir þetta virkilega skemmtilega. Og Elvar Árni reynir að pótra hann inn á Grímsa en Loftur Páll vandanum vaxinn. Almar fær hann aftur, tilbaka á Bjarna aðeins. Bjarni sér hlaupi á Daniel, kemur með langa bolta. Aron Birkir hætti við að fara út. Danni reynir eitthvað sem endar aftur fyrir endamörkum. Og markspyrna frá markið Þórs. Það var ekki mikið búið fyrir hann í treg allavega. Nei, spurning hvort það hefði náða kannski róa eitthvað niður og skýla boltanum. Og aftur biður Aron Birkir sína mennum að koma inn á miðjuna, hann þarf að sparka langt. Þetta er eitthvað sem KM er að þröngva Þórsaran í. Leggja síðan upp með það að vinna boltan. Háa boltan, þannig að kemur boltinn. Það er Brynjar Ingi gegn Jóhann eins og oft áður og Brynjar Ingi tekur þennan. Jóhann horfir á Bjarna. Ég er heillalega af þessu einvígi hérna milli Brynjars og Jóhann. Þetta eru tveir ólíkir karakterar. Já. Elvar á Guðjón Pétur með hann. Fara ólíkt upp í skallaði mín. Já. Að vinna Þórsara boltan og koma þeir 3 gegn 4. Fljótur hérna hann Elmar. Nei, Aron Kristoffer. Góða löp. Kemur með hann fyrir markið og hann fór ekki aftur fyrir þannig að Káa fær innkast. Bjarni biður Andra að stoppa og stela hann að full mörgum metrum að hans mati. Hallgrímur á Brynjar Inga. Brynjar Ingi út á Hrannar. Hrannar fær pressu. Stígur á boltan. Og finnur Dannan á miðinni. Danni tilbaka á Brynjar og Brynjar. Nei. Vonda sendingu út. En Bjarki með tæpa sendingu sem Guðni reynda vinnur. Og koma þér 2 í pressun á Guðna. Guðni gerir virkilega vel. Finnur Bjarka í óvilappið. En frábær barátta hjá Bjarna Aðarsteinn sem heldur þessu inn á. Virkilega vel gert hjá Bjarna. Almar Ormarsson fær hann. Nú geta KM komið hratt Þórsarar með liðið hátt. En þessi sending er glórulaus. Orri Sigurjónsson í skotfæri. Lætur vaða en þessi er yfir markið. Þessi sending var glórulaus. Það er bara svoleiðis. Það er bara svoleiðis. 3-1 í skotum. Fáum þetta að sjá þetta endur sýnt. Sérðu Almar, þessi leikrindi maður. Með þessa slæmu sendingu sem Þórsararnir hefðu 2 sem voru undan í boltan. Og skotið hins vegar vísfjari sem betur við fyrir okkur KM-menn. Boltinn rennur hraðar í Eiðsvöll. Langt síðan Almar. Spilaði gerðugrassin í bóðanum. Hallgrímur sem fær tíma hérna á einu vatarhefingi. Sér eitthvað hlaup hjá bróður sinum eða bróður var ekki lagður á stað. En það er spurning hvað gerist hérna. Hrannar í kapplaupi við. Virkilega vel gert hjá unga stráknum. Elmar Þór Jónsson. Greg Ræder þjálfar Þórsarana. Fyrir þá sem höfðu ekki séð þau þjálfararskipti. Já, 2 nýju stjórar í brúnni hjá liðunum. Já, voru hérna nánast tilkynnti með sama deginum, ekki satt? Já, það var mjög stutt á milli. Já, þá koma þeir stutt.
Langt síðan Þór og Káa mæst held ég með 2 þjálfarar sem hafa enga tengingu við klúbbana. Já. Og spurning hvort að það verði þar að leiðandi, við þekkjum þess að leiki fyrir mikla hörku og annað, hvort það verði minni harka fyrir vikið því að þeir þekki ekki Ríginn og þekki ekki ástríðuna kannski bak við Káa Þór, sama hvort það sé í Kjarnafæðismóti eða úrslitaleik í bikar sko. Já, við reknum með að kannski að ræðurnar hafi verið öðru seld en það hafi verið undanfarnar ár frá þjálfurum. En leikmennið veit alveg hvað það snýst um. Já, Jóhann Helgi dæmdi brothlaup gegn Brynjar Inga. Og þessi maður manna best. Já, gaman að sjá hann aftur í Þórsbúlunum. Hann fór náttúrulega til Grindavíkur til Ólafs Stefáns í fyrra. Já, mikið rétt. Í gula og bláa búninginn. Í gula og bláa búninginn. Óli búinn að segja mér nokkrar sögur á honum upp á skrifstofu þar sem hann var tilbúinn að kaupa nýtt sett á Grindavík svo lengi sem þetta gjör í gulu og bláu. Ég held hann að fengja gegn fyrstu leikurinn hans var í bláu. Já, ekki gulu. Já. Þá kemur boltinn á Hallgrím en Tómas gerir vel, flikkar honum, spurning hvort að Bjarki ná honum, neip. En hún getur Káa lyft liðinu, fá innkast hátt upp á vallarhelmingi Þórsara. Og það tekur Andri Fannar og Grímsi reynir að konu fyrir. Og Andri nær honum, Bjarki til varnar, hvað gerir Andri? Finnur Daniel. Danni á Andra og Andri tilbaka á Bjarna. Bjarni setur tilbaka á Brynjar Inga. Þórsara bakka langt með liði sem Jóhann Helgi hæstur á vellinu og Þór og hann á miðjunni. Skipulaðir. Andri, já, flott sending. Elvar reynda að koma honum hann áfram á Grímsa en Grímsa var ekki nógu snöggur í hlaupinu. Þannig að fyrir hendar á Aron Birki, Orri Sigurjóns á Aron Alexander Ívan. Og út á Hermann. Brotið á honum, Guðjón Pétur gerir það. Kristján Sigurlason fórnaði höndum hann, beint sér í framann, nefið á honum. Já, ég tíka stælar í honum. Það vilja okkur meira þetta. Örugglega vilja hafa okkur meira. Já, það var svona professional fáli á Gauja, það voru líklegir í hraðasókn Þórsararnir. Alexander Ívan sækir boltan niður á vallarhelming. Þekkir engin betur en Chris að vera aðeins setni í boltan og íta manninu bara niður baki á honum. Orri finnur Aron Kristoffer og Alexander Ívan út á Guðna, Andri Fannar setur, nei Bjarka fyrirgefið, Andri Fannar setur press á hann. Tómas með boltan inn á Orra, Alexander Ívan og Guðni fær pláss. Orri, vel spilaðu Þórsurum. Finnur Elmar, hrannar til vartan og vinnur boltan og kemst í skyndisókn með Guðjón Pétur með sér. Gauji, Elvar er langt fyrir innan. Frábærlega unnið hjá Elmar hann tilbaka. Já, virkilega vel gert. En aftur á móti held ég að þeir hafi brotið svona tvisvar létt á kámanum hann. Já. Það erum að dæma á. Já, þetta er ágætis vörð hann hjá Brynjar Inga gegn Jóhann Helga. Gauji kominn í baráttuna, Jóhann Helgi reynir að sjá okkur hlaupandi hjá Bjarka. Hann stingur Andra Fannar, dauðafæri og 1-0. Það er svoleiðis. Já. Það var fínasti boltinn fyrir. Já. Og frábærlega klárað frá Jóhanni Helga. Sjáum við endursýndina. Andri Fannar lendir þarna eftir honum. Þetta er frábærlega klárað hjá Bjarka. Já. Upp í þagnetið. En við sjáum smá vandamann hjá káamunum þegar þeir ná að spila fram fyrir fremstu þrjá. Að þá hafa þær heilmikil pláss á boltan. Já. Ef að fremstu þrjir ekki að bakka nógu mikið. Akkurat. Það er 1-0 Þór og þetta setur leikinn og lífi mótið. Heldur betur. Staðan núna er Þór að fara að taka múin dollunni í lokinn. Já, sögur hermdur endar í dag. Það væri engin dolla. Nú já, það lítur það að vera kjötpakki. Já, eitthvað svoleiðis. Læri. Já. Andri Fannar. Brynjar Inga. Torfið sér hlaupið Andra. Andri missir á honum. Hikaði þarna. Bjarki þótti setja press á hann. Ágúst Stefánsson tæknamaður, ekki verða einhver ár síðan að Káa vann Þór í þessu móti? 3 ár. Brynjar Ingi hefur spilað vel hérna á móti Jóhann Helgi fremst í línu. Ég held að sé ekkert auðvelt að eiga við Jóhann. Mjög fysikal leikmaður. Almar. Andri kemur honum niður á Gauja og Gauji skallar hann. Elvar átni í baráttunni. En Tómas gerir vel. Kemur honum langt út til hægri og það er ungi strákurinn Elmar með hann. Guðjón í pressunni, Daniel tekur vel á mót honum. Snýr vörn í sókn. Kemur frábæra sendingu fyrir Andra Fannar. Andri Fannar mundar skotfótinn eða hvað. Nei, hætti við það. Finnur Hallgrím.
Nú eru 3 káamenn, 4 káamenn inn í tegnum. Hvað gerir Grímsi? Reynir skot. Almar tekur seinni boltan og færum við nú til hægri. Það kemur Torfi tímótorsátt á völlinn. Jóhann Helgi farin að bakka. Krossin frá Torfa ekki alveg nógu góður og Bjarki hreinsa frá. Ég hrifinn af þessu þegar miðvörðirnir koma með til opnunda. Já. Aron Dagur með boltan fram á Guðjón Pétur sem í skallabaráttu þarna og brotdæmt. Þórsara mjósótti fórna allir höndum sínum mér. Allir á bekknum líka. Já, Greg að taka flugvélina þarna innum einn. Já, það komið pirringur í káamenn. Þetta var það sem við vildum helst ekki fá. Það gerir leikinn svona hættulegir fyrir margir. Fyrsta spjaldið á loft fyrir að sparka boltanum burti og taka aukaspyrnuna. Já, þetta var pantað. Þetta var svo kallað, já, þetta er alls Aron Kristoffer Lárusson sem fær þetta spjald. Segðum Pétur, hver á bekknum hana í Þórskálanum snýr bakkjókununa með húu? Er þetta markmannsþjálfarinn? Já, sýnist það. Á vaxtalæginu. Á vaxtalæginu. Jæja, Guðjón Pétur ætlar að taka þessa auka spyrnu. Markmannslegur í vexti. Mjög markmannslegur í vexti. Við erum með fyrir markmann á myndaðalinni, Andra Freyr Björgvinsson. Það er eitthvað hotnið frá honum, ég skil ekki hvað það er. Kemur Aroni á eigna sér teginn, vel gert hjá Aroni. Hann setur hann niður og Elvar Árni kemur og pressar. Hárbolti fram. Almar vinnur þennan, 1-0 sjó. Skallar hann beint á loft. Og Alexander með sendingu á Tómas en Andri fann að lasa þetta. Þórsararnir gef ekki þumlung eftir. Ekki þekkti fyrir það. Þórsararnir mjög líklega til að fara upp á innkastdeildinni í sumar. Þeir eru á pappírunum svona fyrirfram með gríðarlega sterkt lið. Já. Sennilega það besta í deildinni eins og staðan er núna. En það er spurning hvað gerist áður en að glugginn rallur. Þannig að kom erfið sendingur á Torfa. Hann heldur honum inn og virkilega vel gert. Jóhann Helgi reynir að snúa Guðni. Bjarni aftur til varða að kloppa Bjarna. Setur hann yfir á Jóhann. Hann er Almar Ormarsson. Gerir það sem hann gerir best. Við sjáum hérna 3 fremstu frá okkur. Við sjáum það ekki mynd en þeir eru ekki konir aftur í miðju eins og þegar sem kláraðist í Þór. Þetta finnst mér vera smá hættulegur leikur. Já. Hallgrímur á Daniel en vel gert hjá Hermanni Helga. Aftur koma Þórsararnir, þeir eru margir gegn fáum, eða 5 gegn 5. Bjarki með krossin inn, en það er engin mættur. Ágætis hugmynd. Já, en Jón Helgi var þarna 1-4, það hefur verið erfitt. Já, og lélegt hjá varnarmönnum K ef hann leyfti honum að taka hennan. Já, Gauji á róar aðeins niður. Hrannar og Guðjón Pétur. Guðjón Pétur á Elvar og hann er stífdekkar á loft. Hallgrímur. Úff. Hann sleppur með þetta bara. Já, okay. Þetta er innkast. Almar. Á Brynjar Inga í aftur til línu. Og við förum í okkar sóknaruppbyggingu. Það er ekki Jónas Björgvin Stefánsson í þetta lið Þórs? Jú. Hann er bara ekki í leikskýrslu. Hann hefur ekkert spilað í mótinu. Ekki þeim leikjum sem ég hef hort á allan. Nei. Káa vinnur innkast á vallarhelmingi Þórsarar, hann kastar tilbaka á Almar. Það eru margir Þórsarar að horfa á, þeir senda mér meldingu vita hvað Jónas Björgvin er statur. Já, við viljum fá meldingar hvað Jónas Björgvin er. Hrannar með vinstri löppina fyrir markið en það er engin káamaður mættur og Aron Birkir Stefánsson gómar þetta. Hann kemur með hann út til hægri á Bjarka Viðarsson. Bjarki fær pressu frá Andra Fannari og kemur tilbaka á Tómas. Tómas setur tilbaka á Aron Birki. Tómas virkar eins og mjög leikreyndur miðvörður þrátt fyrir ungan aldur. Þórsarar lendi í smá vandræðum að losa boltan út úr eigin aftasta þriðjung. Káa með pressa stíft og innkastið káamanna. Þeir eru mjög skemmtilegir miðvörður sem eru í báðu liðum en það er allir ungir árum og mjög rólegir á boltan. Já. Bjarni, Andri inn á Elvar með loft í bakkinu. Kemur maður Danna, Danni reynir skot en Loftur gerir vel. Einhverju köllu eftir hendi þarna, þetta var hann aldrei hendi. Torfi, og þá er það langur bolti frá Alexander Ívan inn á Aron Kristoffer sem fer illa með Brynjar Inga
og Aron Dagur ver, þröngufæri. Það var aðeins einfalt. Já. Það er náttúrulega ösku fljótur Aron Kristoffer. Sjáum hérna, Brynjar Ingi skilur hann hreinlega eftir og Aron Dagur lokar virkilega vel. Tekur einn á kassan. Það er að koma stemming í húsið. Já, þétt settið bekknendir í bóðanum í kvöld. Veitir ekki að fá stemming á stúkuna þar sem hittablásan stúkumeginu er bilaður. Já. Ískaltinninni. Kemur hornspyrnan. Aron grípur þennan og ætlar að koma fljótt í leik. Já, spjald á Tómas, mjög vittlaust að gera þetta sem miðvörður á þessu stíi leiksins að fá spjald fyrir að trufla markmanninni að kasta út. Já, sérstaklega það sem Aron hafði enga möguleika fram á við, hann var ekkert að losa boltan. 10-1 í brotum en 1-0 í leiknum. Já. Almar, Bjarni, sem að Guðjón Pétur komur hérna vinstra megin. Setur hann inn á Elvar, flott víkt í þessari sendingu. Elvar með loft í bakkinu svo ofta áður. Já, ég er að koma að leiða þessu sendingum, fer alltaf eitthvað smá í mig. Já, Elvar með loft í bakkinu, Hrannar með skot, en þetta er yfir með vinstri fæti út teikshotinu. Spurning hvort ég breyti hann sem er loft pál í bakkinu. Það er hljómar betra. Já. Verður það góður Petur minn. Takk. Aron Kristoffer ætlar að biðja Tómas að koma og taka á móti boltinn hérna niðri. Það hefur ekki verið að kalla hann Aron Birkir. Hvað sagði Aron Kristoffer? Jésús minn einast. Jæja, áfram gakk. Aron Birkir fær hann aftur frá Tómasi. KM neyða Þórsaran til að sparka langt og þá er það Bjarni skalla boltanum við Guðuna. Hvorugu vinnu hann, heldur Andri fann að tekur seinni boltan og setur hann aftur á Aron Dag. Aron Dag over á Brynjar Inga. Brynjar Ingi á Bjarni Aðarsteins. KF2 hérna á leik klukkan 9. Hallgrímur gefur vel, skallar fyrir Elvar. Elvar með Hrannar hægra megin. Hrannar tekur sér tíma, kemur boltan fyrir en frábærlega gert hjá Hermanni Helga rennir sér fyrir þetta og varnar því að Hrannar ná að koma boltan fyrir markið. Þannig að það er hornspyrna. KM hafa verið nokkuð hættulegir í föstum leikatriðum í Kjarnafæðismótinu með stóra og stæðilega stráka og góða spyrnumenn. Já, samt vantar helstu ógnuna hjá okkur. Kælum. Já. Það var gríðarlega sterkur í fyrstu leikatriðum sem var. Skoraði með lands með bakkjunni í fyrra. Já. Guðjón Pétur tekur hornið. Mista sín eigin marki. Já. Og hann kemur út í teginn og þetta er skallað frá af Aron Kristoffer. Almar kemur hann aftur inn í. Þetta er þá aftur Hermann sem kemur þessi í burtu. Guðjón Pétur kemur honum hann eitthvað áleiðis. Þetta er smá barningur. Káa þetta innkast. Almar fær hann og fær tíma. Aftur á Brynjar Inga. Brynjar Inga á Andra Fannar. Andri á Hallgrím. Hallgrímur sækir á miðuna, finnur Daniel lappir, Daniel snýr. Það kom hann að Elvar hérna en einhver miskilningur eða sendi ekki missetnum, þú ræður. Það er Orri liggur, það er aldrei gott að Orri sigurjónsleikur. Mikill meiðsla pési. Já. Hann heldur hérna ökklan. Bjarni býður með að leyfa. Injury Pete eins og kallan. Já, hann fær að koma inn á sjúkraþjálfari Þórsara. Viki Sævar. Já, sýnir það. Annars skiptið sem hann er kallaður á vettvang. Já. Sáum ekki hvað gerðist, hvort hann hafi bara hreinlega mistið í sig eða... Ágúst er alltaf með þetta hérna, sjáum. Það virðist að hafa meitt sig þegar hann fór í Daniel hérna. Sennilega mistið í sig eitthvað. Skipting segir Jóhann Helgi. Já, þeir eru með einn helviti góðan miðjumann á bekknum, það er spurning hvort að Nacho Gil. Já, sé í leikstandi. Hann kom til lands í gær. Já. Ég sá það á Instagram með Gísla Pál. Þeir fóru saman að borða á Hlemm matvöll. Já. Gísli Páll og Nacho Gil. Það er gert. Já. Kom fyrr en áætlað var til Íslands vegna leiksins. Þá hljóttalega hann spila, já. Það er verið að fara yfir taktíkina með honum, gamla góða mappan. Já. Menn ekkert að vinna með iPadana hérna. Nei. Orri, hann allavega, það er ekki að bera hann út af, það er jákvætt fyrir Þór. Orri frábær leikmaður, en maður vorkir honum alltaf, hann er alltaf í meiðslum. Virðist ekki ná að hrista það af sér. Sálþjóður, hann labbar út af.
fáum við eftir dómarakast. Já. Þú hefur gaman að dómarakastunum. Já, enda dómarasónu Mikil. Já. Hann er mikið verið að kasta heima þeir eða ekki. Pabbi, Já. mikið að æfa hérna látum detta. Já. Ákveðin kunst. Bjarni hann lætur hann detta þarna fyrir Aron. Já, þetta er vel gert fyrir hérna. Já, Hún er bara að hrósa. Já. Og kemur langur. Gæti verið second assist hérna, nei. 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 Bjarni. Bjarni hefur meitt sig þarna, sýnist mér, hann kvenkar sér. Við erum að sjá þetta aftur. Já. Jóhann Helgi að brjóta sér í þriðja eða fjórða skipti í leiknum. Fjórða skipti í leiknum sem Jóhann Helgi brýtur af sér. Spurning hvort þetta verður skuldið þá gullspjald, svona síafbrott, svo kvölduð. Stígur hérna á Bjarna. Sýnist mér. Bjarni allavega þurfti ekki aðhlýningu. Guðjón Pétur með skiptingun yfir á Hallgrímar. Bjarki skallar þetta fyrir Tómas sem á misheppnar hreinsun. Beint á andrafannar. Það var Hallgrímur gegn Bjarka. Þórsarnir að beða með skiptinguna sem Nacho var ekki klár. Já, og kemur Grímsi með skot sem Aron nær ekki að halda. Og þeir hreinsi innkast. Gott skot hjá Grímsa. Já, mér varst ófáir hérna í teiknum til að fylgja þessu skotu eftir. Það var bara Hrannar, hann var ólangt frá. Nú er 3-14 teik. Þá kemur skiptingin, Orri Sigurjónsson út af, Nacho Gil inn á. Nacho Hill, segir maður. Nacho Hill. Nacho Libre. Já. Ekkert skildur honum hann. Nei. Orri haltrar á bekkinn, það er ekki verið að fara með hann bara inn í klefa eða... Daniel leikur sem er boltar þetta fyrir teinur og slepp ekki að hvað gerir Danni? En Bjarki bjargar þessu, Almar hins vegar kominn til að vinna seinni boltan. Ótrúleg vinsla í Almar Ormarsinni. Bjarni Hafsteins ætlaði að senda hann á Daniel Hafsteins en einhver miskilningur en Almar aftur mætti til að taka seinni boltan. Fáir sem að mér finnst skemmtileg sem að spila í gulbláa treyjunni Almar Ormarsson. Hallgrímur inn á Daniel og Daniel út á endalínu kemur fyrir marki og Guðjón Pétur! En þetta fór beint í loft sem bjarga marki. Almar enn og aftur mættur að vinna seinni boltan. Krossar honum á fjær. Þar er Aron eins og kongur ríkisinu eða hvað. Já. Aron Birkir, þetta var hættur svo káum, hann komið 2 hættuleg færri röð. Bjarni gerir vel undan Guðna. Heldur áfram upp kantinn. Þóra þetta engast eða hvað. Nei, Káa. Fá endursýninguna á sérna núna. Rólegt að gerast hjá okkur á öðrum vikstöðum. Daniel í hörku síðan satt hann kemur mút Guðjón en þetta fór beint í loft. Frábær bolti hjá Danna hann út. Já. Torfi tilbaka á Brynjar sem fær töluvera pressa á sig frá Jóhanni Helga. Gerir vel Brynjar Ingi. Við reynir að finna andra fannar en svolítið erfið sending og Þóra á innkast. Danni setur pressu og Kámen eins og allir setja pressu Loftur Páll hann í smá vandræðum en kemur á Nacho Gil sem hann setur hann tilbaka á Aron. Aron með langan bolta fram. Jóhann Helgi vinnur hann en skallar hann á engan Eddi hljóp þarna á eitthvað ball. Vondir í lagi með það. Já, var smárslys. Þá er það innkastið. Það virðist yfir í lagi með Edda og Barni jafnar sig fyrir að svona við ágjör því. Hrannar skallar bara til við Elmar. Elmar vinnur hana. Aron og Kristoffer. Kendir hann inn á Elmar. Þetta er frábær sending á Aroni. Elmar. Brynjar Ingi. Já, Brynjar Ingi hins vegar gerði vel að koma sér fyrir þetta. Torfi ansi slakur á boltar hana og með slaka sending út. En Kámen snúa vörð í sóknum koma núna. Grímsi hérna 4 gegn 4. Daniel setur hann andra fannar. Já, sem hefur tíma og getur hort upp. Andri fann að sækja á. Andri myndar skottfóttinn, nei, jú, allar setur hann Hallgrím en komin á Elvar. Elvar með slaka hælspyrnu hann á Hallgrím. Ég held að Elvar væri meira peppaður leikinn eftir frábæra viku hjá Newcastle í miðvikudag og fimmtudag. Já, Newcastle menn unnu Manchester City. Já, og stóðu sér vel í fiskleikunum. Já. Þá er það Káamenn sem eru með hann eigin vandræðum mikið. Sjáum hérna pressu frá Þór núna, Torfi. Nú eru Guðn og Aron Kristoffer búin að skipta kant sýnist mér. Allan í bili, Almar á Torfa. Kemur langur bolti fram og Bjarki skattar hann frá.
Ég ætla nú að vonandi ég ekki að fara með fleipurum, mér sýnist þetta samt að vera Alexander Grúvan að hitta upp þarna hinum megin. Jæja, enn eitt brotið, 12. brot Þórsara í leiknum. Almar færa hann, Jóhann Helgi bakkinn á honum, kemur núna Daniel myndi á skotfótinn, hún finnst gaman að skjóta markið. En enn eitt bolti sem að Hermann Helgi hendir sér fyrir. Hrifinn á þessu strák. Snýr, Grímsi færa hann, kemur með hann út á Hrannar en þetta lesa Þórsarar eins og opna bók. Elmar skattar hann upp í tómið, það Daniel. Daniel með boltan á Grímsa og Grímsi snýr, sjá punktunum allar að skjóta. Þessi bolti endar á auðveldlega í höndunum á Aroni. Það var enginn henn til að verja vinstra megin og Bjarki bara með flugbraut. Já. Já, það er bara enginn sem ætlar að pressa á hann. Þetta er undarlega varnavina. Einhver misskilningur hérna greinilega, sýndist mér líka að Bjarni og Alma voru eitthvað ekki alveg sammála hver þetta fær í hvern. Það fór bara enginn í engan. Þórsarar, Nacho, barðun við Daniel, Nacho sterkur. Frábærið tveir hjá Þór gera heilmikið fyrir þetta lið. Þeir eru frábæri fótboltamenn. Já. Tómas með sendinguninn á Jón Helga. Jón Helgi kassar hann og skýtur á markið í slána. Þetta var virkilega snyrtilega gert hjá Jóhanni Helga Hannesinni. Ekki frægur fyrir snirtilega hlutina en þarna sýndar snirtilega hlið á sér. Tómas með þessa sendingu hérna fram, sá hlaupi á Jóhanni sem kassar hann. Ég held að hann væri að gera út fyrir skottiluna þarna, en virkilega vel skotið á strafnum. Frábær sending, frábært hlaup og gott skot. Bjarni Hafsteinsson fær hann stuttan frá Aron Degi. Aron Dagur, setur hann langan fram. Það er Guðjón Pétur í baráttunni og Loft Pál. Loftur hefur betur, Elvar Árni tekur hann niður, hann er komin aðeins aftar, Gauði upp á topp. Elvar snýr. Hallgrímur með sendingu sem hann hefði nú svo sem getað sleppt í að skalla hann, Hermann. En kom ekki að sök, Alexander Ívan. Tómas. Slög sendingar á Tómasi og nú koma KM-menn. Elvar Árni með hann. Inn á Hallgrím, frábær sending og Gríms í dauðafæri. En frábærlega var hjá Aron Birki. Þarna verður Hallgrímur Mar að gera betur, það er engin spurning, en hann er ennþá með hann. Og fara hotspinnu. Ég veist þetta færi lýsa bara Káa, það er kæruleysi yfir þessu. Elvar Árni náði hann með því smá klafs við Nacho Gila, kom með frábæra sendingun á Hallgrím sem var aldrei rangstæður og hann er aleinn á auðum sjó. En Aron Birkir Stefánsson varði vel í marki Þórs. Boltinn á nær, klafs, Aron Birkir nær honum. Nú er Guðni Sigþórs og Andri bara einir hérna. Já, en Aron Birkir ákveður róðin yfir. Nacho. Alexander. Nacho aftur. Stutt í hálfleik og ég held að Greg Reiter farið talsvert ánægri inn í hálfleikinn. Engin spurning. Óli Stefán sé mjög ósáttur við sína leikmenn. Guðni rangstæður. Eða var með alltaf hreinu þarna. KM byggja upp sínan sókn. Torfi yfir á Bjarna. Bjarni tilbaka á Aron. Aron tekur touch og vinstri inn á miðjun á Almar og Almar tilbaka á Brynjar. Nú koma Þórsararnir hratt á þá. Boltinn til út til hægra á Torfa sem tekur vel á mótunum. Býður eitthvað smá hlaup. Fær Daniel hann í lappir. Nú er 3 KM-menn hlaupur innan vinstra megin. Þarf að setja hann yfir á alla leið á Guðjón. Boltinn skallar í burtu, Hrannar hýrðan hann. Aftur fær Daniel svolítið pláss eða hvað ef hann nær að taka á honum. Hallgrímur. Elvar í einhverjum hælsendingum aftur. Svo brjóta þeir á Loft. Loftur kvenkar sér eitthvað aðeins sem við fengið hann smá högg. Elvar býður hann afsökunar á því. Príðið spiltur, Elvar Árni Aðalsteinsson. Mikill vinur minn.
Loftur á Elmar. Elmar á Nacho. Þarna vildi Grímsey fá einhvern með sér í pressuna. Nacho fekk mikinn tíma hana, Guðni, en þetta gerir Bjarni Arstensson virkilega vel. Snýr vörð í sóknum, Guðni brýtur að sér að fá spjald, þriðja spjaldið á Þórsarana. 3 spjöld í fyrri hálfleik á Þór. 14 leikbrot. Allt þessu á að vera. Þetta var Guðni Sigþórsson sem er í bókina. Sjáum Palli Gísla labbarað inn. Kassan úti. Guðjón með. Nei. Jæja, þessi endaði þarna. Veit ekki alveg hvað þetta átt að vera bara. Nei. Kemur markspyrnan. Torfi skallað hennan. Guðjón, en Tómas er bara grimmari. Andri Fannar. Þórsarar miklu grimmari öllum sínum aðgerðum. ...45 mínútur konar á klukkuna og rúmlega það. Hann fer að flauta af hann Bjarni, smá meiðsli hérna bæði á Aroni og Jóhann Helga áðan. Segja hann fari í 2 mínútur fram yfir. Já, og síðan auðvitað Orri Sigurjóns. Bjarni Hallsteinsson í baráttunni Guðna. Viti hefur ekki komið neitt skilti upp. Þá kemur boltinn upp í net. Og það er Þórsarar sem engast og þá... Nei, það var bara 1 mínúta. Nei, það var 1 mínúta og... Við bara ætlum að fara að fá okkur kaffi. Kæru áhorfendur, velkomin á leikinn og þakka ykkur fyrir stuðninginn fyrir hönd Gróarinnar og KTM. Sjáum hérna tölfræðina. 1-0 fyrir Þór. 8 skot KA, 4 Þórs. 4 markir á KA, 2 frá Þór. Við erum með 4 hornspyrnur gegn 1. 3 brot gegn 13. Vilji Adda, formaður knattspyrnudeildar er, nei, knattspyrnudómarafélags Norrlands er hérna að veita Grófinni aðgangseyrin. Fallega gert hjá dómarafélaginu. Eymundur Eymunds, vinur minn, skákmaður. Og Aldís taka við hérna við. Taka við peningagjöfinni frá KTN. En eins og við sáum þá kannski það sem er mest einkennandi fyrir mér svo alltaf fyrir utan að staðan sé 1-0 er að það eru 13 brot gegn 3 og 3 gulspjöld gegn engu. KA 63% boltan, Þór 37. Virkilega skemmtileg tölfræði að geta haldið þetta possession. Já, það er frábært. Það er frábært. Við ætlum að fá okkur kaffi, Petti. Takk í bili. Nákvæmlega boltinn. Bærsbyrna! Glæsilega gert af Ásgeir Sigurgeirsson. Við eigum okkar lið sem við fylgjum alla leið og linnum lítið hvetjum dátt. Látum okkar andstæðinga heyra hátt. Við viljum sigur, við viljum sigur, við viljum sigur í þessum leik. Áfram KA-menn, áfram KA-menn, áfram KA-menn.
Við viljum sigur, við viljum sigur. Elvar Árni Aðalsteinsson að koma KA yfir. Þessum leik, við viljum sigur, við viljum sigur, við viljum sigur í þessum Settingin er tegin og hér er velgjart frábært í þvílíkt markmaður. Þetta er eitt af mörkum sumarsins, stórkostlega gert. Það gerir Elvar frábælega þegar hann tekur við honum hann út af og það leggur hann á varamannin Ímir Már Geirsson sem sé frábær afgreiðsla. Alveg magnað. Fótboltinn er æðisgengið áhugamál. Nákvæmlega boltinn. Frábærspinna, glæsilega gert. Ásgeir Sigurgeirsson. Við eigum okkar lið sem við fylgjum alla leið og linnum lítið hvetjum dátt. Látum okkar andstæðinga heyra hátt. Við viljum sigur, við viljum sigur, við viljum sigur í þessum leik. Áfram KA-menn, áfram KA-menn, áfram KA-menn. Áfram KA-menn, áfram KA-menn, áfram KA-menn. Við viljum sigur, við viljum sigur, við viljum sigur í þessum leik. Frábær sending, glæsilegt mark. KA-menn eru komnir yfir og það er ungi strákurinn Bjarni Mark Antonsson. Við viljum sigur í þessum Áfram KA-menn, áfram KA-menn, áfram KA-menn. Meira! Áfram KA-menn og einu sinni enn. Áfram KA-menn, áfram KA-menn. Við viljum sigur, við viljum sigur. Elvar Árni Aðalsteinsson að koma KA yfir. Þessum leik, við viljum sigur, við viljum sigur, við viljum sigur í þessum Settingin er tegin og hér er velgjart frábært í þvílíkt markmaður. Þetta er eitt af mörkum sumarsins, stórkostlega gert. Það gerir Elvar frábælega þegar hann tekur við honum hann út af og það leggur hann á varamannin Ímir Már Geirsson sem sé frábær Alveg afgreiðsla. magnað. Fótboltinn er æðisgengið áhugamál.
nákvæmlega bolti. Bærsynda, glæsilega gert af Ásgeir Sigurgeirsson. Við eigum okkar lið sem við fylgjum alla leið og linnum lítið hvetjum dátt og látum okkar andstæðinga heyra hátt. Við viljum sigur, við viljum sigur, við viljum sigur í þessum leik. Áfram KR-menn, áfram KR-menn, áfram KR-menn. Áfram KR-menn, áfram KR-menn, áfram KR-menn. Við viljum sigur, við viljum sigur, við viljum sigur í þessum leik. Frábær sending, glæsilegt mark. KR-menn eru komnir yfir og það er ungi strákurinn Bjarni Mark Antonsson. Við viljum sigur í þessum leik. Áfram KR-menn, áfram KR-menn, áfram KR-menn. Meira! Áfram KR-menn og einu sinni enn. Áfram KR-menn, áfram KR-menn. Við viljum sigur, við viljum sigur. Elvar Árni Aðalsteinsson að koma KA yfir. Þessum leik. Við viljum sigur, við viljum sigur, við viljum sigur í þessum Sendingin er tegin og hér er vel gert. Frábært í þvílíkt mark, maður. Þetta er eitt af mörkum sumarsins. Stórkostlega gert. Það gerir Elvar frábælega þegar hann tekur við honum hann út af og það leggur hann á varamannin Ímir og Geisso sem sé frábær afgreiðsla. magna. Fótboltinn er æðisgengið áhugamál. Nákvæmlega bolti. Bærsynda, glæsilega gert af Ásgeir Sigurgeirsson. Við eigum okkar lið sem við fylgjum alla leið og linnum lítið hvetjum dátt og látum okkar andstæðinga heyra hátt. Við viljum sigur, við viljum. Já, velkomin að við tækjum aftur áhörðu góði, hvort sem að það sé sími, sjónvarp eða tölva. Við hefum fengið ótalmörg skilaboð í leiklíði að séu margir að fylgjast með okkur, sem er mjög gott. nær og fjær. Það er allan að einhverjur að horfa á þótt og sumir vil ekki hlusta. Það er Nefnum ekki nöfn. Nefnum ekki nöfn, en þetta stingur í hjartað. Já, gerir það nefnilega. Við fengum þar upplýsingar að Jónas Björgvin Sigurbergsson væri meiddur, hefði verið nýkomin aðgerð á Ökla, ökla. já, sem og Sveinn Elías. sem er á bekknum. Báðir þó byrjaði að æfa. Já, Ingi er á bekknum en hann fór meiddur út það síðasta leik og er heldur meiddur ennþá. já. Svo náttúrulega gleymdu við 300 leikja kónginum. Ármanni Pétri Ævarsinni. Bist innilega afsökunar því. Já. Þannig að það vantar heilmikið í þetta húslið. Sýnist í fljótu bragði enga breytingar á orðið á liðanum. Nei, KM tóku cirka 5 minna leiklið Já, og ekkert meira. Þórsararnir fór inn. Gott í klefanum. Guðni Sigþórs og Jóhann Helgi er á sínum stað framalega. Alexander Ívan, Nacho Gill og Arfinn Kristoffer hérna á miðinu núna. Þetta eru síðan þeir Elmar og Bjarki í vangbakförum.
Bjarki með markið sem skilur liðina. Já, Tómas Loftur Páll og Hermann Helgi í miðvörðum. Hjá Káa er Aron Dagur í markinu, Torfi, Brynjar og Bjarni Aðalsteins í miðvörðum, Hrannar og Andri Fannar í bakvörðum, Daniel Almar á miðunni og Guðjón Pétur, Elvar og Hallgrímur fremstu þrír. Leikurinn er farin af stað. Hermann Helgi Rúnarsson meðan í öftustrýjum Þórs, kemur hann á loft. Og þá Tómas sér eitthvað hlaup þarna frá Aron Kristófer, kemur með háan bolta. Torfi Tímóteus skallar hann tilbaka á Aron Dag, skemmtilega gert. Torfi með hann. Og Hrannar tilbaka á Brynjar. Það er sér fyrir Bjarni Hrannar Reykjálín. Það er Bjarni Hrannar Reykjálín sem dæmið leikinn og honum til aðstæður Ásgeir frændi og Eddi frændi og Viti Valdi fjórðudómari. En hérna er Loftur Páll með skalla beint á Elvar Árna og Nacho Gil brýtur á honum og aukaspyrna ákjósanlegum stað fyrir Guðjón Pétur eða Hallgrímur. Mér finnst líklega að Guðjón Pétur skjóti þessu. Það byrja menn að róa sig niður. Einn, tveir, þrír, fjórir, 5, 6, 7, 8, 9,13. Vel gert hjá Bjarna hana. 9,13. Já, það er varnarveikunni, 9 metrar og 13 cm. Þetta gútur við hérna ekki. Ég ætla að segja það er 9,15, þetta veit allir. 9,15? Jæja, 9,15. Dómarasonurinn að skýta á sig. Já, hann er að skýta vel á sig. Vá, pabbi er í brjálaður. Jæja, Guðjón Pétur ætlar að spyrna þessum bolta. Aron stillir upp vegg og hér kemur skotir á Gauja í vegginn. Frábær veggur hann greinilega og Aron handsama þennan. Torfi tekur hann niður. Það má ekki beita hagnaði hérna, hann fór í netið og glöggt auga Bjarnar hann að sá það og það er einn kast. Og er það Guðjón, fær pressa á sig frá Jóhann Helga sem að stígur á hann, Gauji ekki sáttur, leggst niður, ekki dæmt. Þá kemur Almar væntanlega á Jóhann reynir hann að senda ykkurinn á Guðna. Brynjar Ingi búinn að vera að mínu mati bara mjög flottur á því miðverðunum gegn Jóhann Helga, átti þarna kannski ein mistök á það þegar Aron Kristófer komst fram hjá honum. Já, ég verð að segja að mér finnst vera lífi í honum Almari. Já, það var Átni og Tómas áttust við. Þarna sá Bjarni eitthvað. Já, og spjald er alveg rótað fyrir vikið. Tómas var ekki ánægður með þetta. Nei. Og Elvar ekki heldur greinilega. Nei. Óli ekki ánægður með Gauja hérna. Það var það fyrsta spjaldið á Káamenn. Það er Elvar Átni Aðalsteinsson. Gefur Bjarni hornið í kjölfarið. Tómas fær hann frá loft og Káamenn setur strax pressu. Bjarni pressa Guðna og brott. Sigurlega maður gleymir oft þeim sem eru næstmanni. Það vantar náttúrulega Sigur Marino Kristjánsson í það Þórslið. Já, samherji þinn í fyrra. Já, hann er staddur í Skotlandi. Stígum æfingabúðum her ég. Flugur ekki ná mig og spila með einhverju liði þar í neðdalunum. Jæja. Meðan hann er í náminu þar. Topp 1 dag Siggi Marino. Evrópusíki eins og hann er kallaður hérna í bænum. Já. Losna sennilega aldrei við það nafn. Hjalt Magna Greinvík uppi með frábæra marki á lokamínútum gegn ÍR í fyrra. Já, horfði á þann leik. Hrannar vinnur boltan hana, ekki dæmt. Elvar Árni reynir að skalla sig inn á Hrannar en Hermann Helgi er vandanum vaxinn. En enn og aftur vinnur Almar næsta bolta. Almar Esson naskur að þefa uppi. Seinni boltana. Guðjón Pétur. Reynir að koma inn á hlaup. Þarna Daniel sloppinn með skot sem Aron Birki ver gott hjá Dan að ná svo markið. Fær hornspyrnuna. Þessi sending var nú kannski ætluð Elvari en Elvar náður svona einhvern veginn að stíga út. Endursýning hérna. Stíga út varnarmenn og Danni tók hann í kjölfarið. Þröngt færi. En Aron vel á Varbergi. Hefði alveg getað endað í netinu þessi. Hornspyrnan kemur hér. Hún er á nær. Grímsi hirði seinni boltan. Grímsi reynir að finna vinstri fótinn. Kemur skot og það er líka hornspyrna. Hinum með frá hana. Það er fann að færast hitti í uppbytununa hjá
kámunum. Ákefð. Já, Sjáum það þetta líka. sýnt. Grímsi mundar vinstri fótinn og kemur skotið sem að þeir gera vel að stíga fyrir. Það voru að hotspinnan. Hallgrímur tekur hotspinnan handa megin. Ólafur Aron með 2 stóðstíkur í síðasta leik. Þorri með mark og stóðstíkur í síðasta leik. Já. Kemur Hann hann á inn á bekknum. markið og þetta grípur Aron Birkir, handsamar. Aron kastar á Elmar. Elmar tilbaka á Nacho og Nacho tilbaka á Hermann. Hermann inn á miðun á Orra. Nei, Aron Kristoffer. Aron bara endur brotlegur. Aron á gulu spjaldi held ég. Já, Þannig að mikið hann rétt. var að spája að stíga fyrir hann að Almar var að taka hann fljótt en hætti síðan snarlega við það. Torfi Tímóteus. Hrannar vill fá hann. Fær hann frá Guðjón Pétri. Guðjón Pétur fær hann aftur. Hann tilbaka á Torfa. Brynjar á Guðjón. Guðjón horfir hérna fram, sér Elvar. En Loftur skallaði hennar frá. Almar tekur næsta en hann svíkur móttakannan. Þannig að hann kemur hérna í árás á Jóhann. Jóhann með hennan á Guðna og Guðni gegn Bjarna á stóru svæði. Bjarni gerir ágætlega og Brynjar Ingi sparkar síðan í Guðna og fær að sjálfsögðu spjald fyrir þetta. Já, Aldrei vafið því. Þetta var samt bara óöfni. Já, eins og ég segi, bara óöfni, aldrei neinn ílska í þessu og Brynjar Ingi biður hann afsökunar. Prúðmenni eins og bróður sinn. Enda ættir ekkert að greina ykkur. Fekk hann ekki spjald? Nei. Það er ekki spjald þetta, já. Vandir lagi með Guðna. Heyrist hérna úr stúkunni, af hverju ekki spjald? Já, og Kristján Sigurðsson baðar út höndum með einu sinni. Já. Taka þyrluna. Sem betur fyrir frændans ekki á línunni hinum meginn, Eddi, Edd. Heldur hann ekki að heyra það? Hann fengi að heyra það. Já. Bjarni biður menn að virða flautið. Tekur hérna sín 9,5 skref. Og þetta er Alexander Ívan sem ætlar að spyrja þessu. Eða Já, Aron Kristoffer. Alexander Ívan. Nei, hleypir yfir hann. Aron Kristoffer með skot. Það var sem Aron Dagur. Handsamar. Aron Dagur lobbar honum á Hrannar. Hrannar finnur Almar og Almar tilbaka á Hrannar. Þeir færa hann hratt núna. Brynjar Ingi út til vinstri á Andra. Hefur smá tíma til að taka við honum. Tómas pressar tilbaka á Bjarna Aðalsteins og Bjarni á Brynjar. Þósarar hafa lokað öllum sendingarleiðum kámanna vel. Brynjar Ingi með skemmtilegan bolta þarna en Hrannar ágætis hugmynd. Hrannar var lagra á staði laupið en boltinn óvinnalega. Og Aron Birkir handsamar. Óli kallar á sína menn að stígu upp. Bjarni í baráttunni við Guðna. Hefur betur í skallaboltanum. Hallgrímur heldur honum inn á. Daniel og Nacho í baráttunni. Danni skallar hann fyrir lappirnar á Almari og Almar út á Hallgrím. Hallgrím með andra fannar í ólappinu, hætti við að nota hann. Fær í sig 2 og tapar boltanum en sjálfsög hver er mætt til að hirða blausaboltan. Mjög undarleg sending sen í kjölfarið út á Torfa. Já, hann er eitthvað að kvenka sér hann eftir viðskiptið sem Nacho á hann. Má ekki alveg heitið sendingu hann. Nei. Stingur í stúf núna. Já, það spurning hvort þið fá Ólaf Aron inn á. Enda mikil stúfur. Fljótlega, Andri fannar pikkar hann af Guðna. Og KM snúa vörð í sókn, Hallgrímur. Og þannig kemur tækling. Og aftur baða frendin út höndunum það hinum megin. Já. Það voru hann hafa verið stuttur nýlega. Tómas á spjaldi eða? Gott ef ekki. Leikmaður númer 29 ágúst var hann komið spjald. Já, þannig að hann fær tiltal, hann er væntanlega á síðasta séns, spurning hvort að Greg fara að huga skiptingu. Andri Fannar, Bjarki til varnar, Andri Fannar snýr á hann, reynir fyrirgjöfina, þessi bolti dettur út fyrir Hallgrímar. Hallgrímur, munda vinstri fótinn, en Nacho til varnar, kemur inn á Andra, fyrirgjöf, sem endar aftur fyrir endamörk og káfa hotspinnu. Þeir rekast þarna saman síns með Daniel og Alexander Ívan. Handrið tekur hotni stutt. Hallgrímur, kemur honum fyrir, nei, út á Bjarna, Bjarni skotfæri. En beint í fangið á Aron Birkir Stefánssoni. Aron með rosakast fram. Nafna sinna Aron Kristoffer. Torfi Tímóteus gerir vel að skalla hann út af. Timmy, eins og við reyna að kalla hann. Torfa? Já, hann tekur ekki velja reyndar en Jæja. hann fekk vist að velja milli Timmy og Trausti Túl. Ok. Og Nacho með
Tapra sendingu hana, ætlaða Elmari. Kemur kastið fram á Elvar Árna, Hermann Helgi til varnar og Daniel tekur seinniboltan. Enginn með þarna vinstra megin. Daniel þarf að snúa aftur inn í pakkan. Guðjón Pétur sé hlaupa fjær hjá Andra Fannari. Sendingin fyrir aftan Andra, þarf að sækja hann tilbaka. Andri Fannar Stefánsson með krossinn. Daniel kemur hann lengri inn í Elvar, en Aron Birkir gerir vel. Hirði þennan, Aron Birkir á sín eigin teig. Það er að koma skipting hjá, tvöfaldskipting jafnvel á K.A. Þorri. Já, Þorri er svona, gerir sér hálfleiklegan. Já, og þetta er ekki Ólafur Aron, þetta er Alexander Grófin. Sem var, samkvæmt okkur, ekki á skýrslunni. Það er Aron Kristoffer, gegn Torfa. Og kemur hann minna á Alexander Ívan á miðunni, sem hefur tíma. Setur hann hérna Andri Fannar og Bjarki í baráttunni. Andri Fannar beygir sig og Bjarki hirðið hennan. Reynir skot á markið. Talaði við Ólaf Stefán svona það bil sem leikmenn var að mæta í KM á hann og þá var hann að tala að hann var með engan útlending í hóp hjá sér. Já. Sem hefur örugglega langt síðan hefur gert síðast. Eða gert áður. Það er Elvar. Það hefur verið helber lígi hjá honum. Já, hann alltaf spila reyndar án útlendinga áður en að Grófin kom samt. Já, þú vilt menn það? Já, bara fyrstu 3 leikin í mótinu eða eitthvað. Já. Ég gett það á hann í mig. Já, svona jafnóðum. Það var Andri Fannar, Almar. Spurning hvort hann sé að koma inn á fyrir Almar og Andri Fannar inn á miðuna. Það geti verið. Almar með sendinguna inn á Andra. Andri í baráttunni Bjarka, þeir hafa háð mikið inn í og þetta er markspyrna. Einnig getur Þorri farið upp á kant og Guðjón Pétur inn á miðju. Gauji kemur út. Eða hvað? Almar er hrútaf og Andri. Andri fyrir inn á miðuna. Guðjón Pétur kemur út og Þorri kemur bara beint inn í stöðuna hans. Og Grófin kemur í... Já, Almar fyrir út að líka. Það kemur bandið Andra Fannar, þetta er fyrst skipti í mótinu eða hvað? Já. Já, 7. fyrirliðin. Já. Svo við vitum af. Tvöfaldskipti á K-mennum, Almar Ormarsson og Guðjón Pétur Lýðsson koma inn út á 58. mínútu. Nú inn á koma þeir Þorri Mar Þórisson og Alexander Grófin. Þorri Mar verið að æfa með K.A. núna frá því í janúar eða desember. Já, desember allavega. Gerði góða hluti með Dalvíkur einnig fyrir að hjálpa þeim átt stóran hátt í að þeir fórum deild í fyrra. Kemur sendingi fram, hennan á Aron Dagur. Og Bjarni fær hann hérna út til vinstra megin. Líkir úr fjarlægt þeir bræður Daniel og... Ekki gott fyrsta touch á Grófin. Alexander Grófin. Nei, en Elvar með hann. Leitar að Hrannar hérna hægra megin. Sendingin aðeins fyrir aftan hann, en Hrannar getur tekið hann niður eða hvað. Já, fær pressun á sig, lyftur hann inn á Daniel, sem kemur hann aftur. Hrannar virkilega góð snerting á Daniel hana. Hrannar vill fá aukaspyrnu, en fær ekki. Litla sakki kannski. Aron Kristoffer með frábæra sendingun á Guðuna. Þarna er Manuel Neuer mættur. Já, bara og engar vel gert hjá hann. Já, kemur hann í leik á samherjum. Bjarni Aðalsteinsson og Hallgrímur Mar með Bjarka í bakkinu. Og þetta Bjarni með langa sendingu fram, Þorri í hlaupinu. En Aron Birkir á þennan. Þorri ósérlífinn, hleypur mikið. Já, ég spilaði jafnvel einhver leiki með Þóri í Kjartansmótinu fyrra. Já, gott ef ekki. Hann á tvíburabróður sem heitir Nökkvi og Þórisson líka. Þetta er fótboltamaður líka. Þetta gerir Daniel vel, vinnur hann á Nacho en dæmdi brotlegur. Daniel tók boltan fyrst, en hann fylgdi í kjölfarið. Hann hefði getað sleppt því, það hefði hann ekki verið dæmdi brotlegur. Nacho var litli jafnvægi þegar að snertingin kom. Já. Boltinn á miðun Aron Kristoffer. Torfi pressar hann hátt. Já, það er komið smá að harka í K-menn. Já. Láta það finna aðeins meira fyrir sér. Já, Guðni í baráttunni Bjarna. Bjarni gerir vel. Já. Eitthvað góð snúningu líka hjá í Daniel. Daniel með dapra sendingu. Alexander Grófin Bjarna og þeir vinna boltan á hann tveir. Andri Fannar með honum. Brot. Já. Andri Fannar held að vera í hina á þeirra. Já, það var að henda við Bjarka. Já. Jæja. Tómas ætlar að taka saukarspinnu, setur hann á Nacho Gil. Og upp á Aron Kristoffer. Snýr á Torfa og reynir að koma sendingu, Brynjar Ingi beint á hann. Og hann kemur að leika á Daniel. Daniel snýr hérna bara í átt að Þórsvörninni. Þorri í hlaupinu, Daniel fer bara sjálfur. Loftur Páll til varnar, kloppar hann. Og brot, nei segir Bjarni Hrannar. Waves him off eins og þau segja. Já, já.
koma Þórsarar, Bjarki Þór Viðarsson með mikið pláss, Andri Fannar hleypur í pressuna á hann, Grófinn til vinstri, Bjarni gegn Jóhann Helga, Alexander kemur að hjálpa honum, Jóhann Helgi reynir að koma hann boltanum fyrir en Bjarni gerir vel, hotspyrna, nei, vinnar hreinlega bara boltan og Grófinn aukaspyrna. Já. Jæja. Sjáum hérna. Já, Daniel á sprettinum, reynir að snúa hann að kloppa loft. Ja. Það hefur verið hart að dæma á það. Já, það hefur verið mjög hart. Flottur bolti inn á Grímsa sem skallar hann fyrir lappirnar á Elvari. Elvari sterkur, Loftur Páll í honum. Elvari reynir að snúa Grímsi en hér henda sér 2 Þórsarar fyrir þetta. Það var frábær sókn og frábær vörn hjá Þór. Já. Andri Fannar síðast hann að hlaupa fjær frá Hrannari. Hrannar að taka vel á mótunum og kemur honum fyrir á Elvar en þetta er vel gert hjá Hermanni. Sýnismér sem skallar hann aftur fyrir. Hotspyrna. Hermann búinn að vera feikilega blöður hann í vörðinni. Já. Sjáum þetta aftur. Krossi frá Andra. Á Hrannar með ágætis touch og svo sendinguna fyrir og það hefði Hermann ekki skallað hann frá, það hefði Elvar skallað hann í netið sennilega. Það er skipting hjá Þór. Já. Gott við þeir ætla líklega að bíða. Sveinn Elías að gera sig kláran. Já. Grófinn býður sér stutt í hornið á Grímsa. Grófinn ætlar að taka hornið með Grímsa. Og þetta kemur að fyrsta mann í burtu. Andri Fannar gegn Guðna, ösku fljótur, en Andri gerir vel, kemur hann út af. Það var nöðsynlegt. Já. Kemur skiptingin, Sveinn Elías Jónsson. Út af kemur Guðni Sigþórsson. Held að það sé taktískt að taka Guðna sem er lengst í burtavelli. Já, þetta var Sergeant Húkisins frægur fyrir. Já. Lítið eftir, taka manni sem var lengst út af, nei lengst frá bekknum, en ég... Guðni tekur sér allan tíman í heiminum að rölda þetta. Já, það er alveg hálftíma eftir, hann kannski veit það ekki hann Guðni. Bjarni rekur hann áfram. Það eru konar 39 sekundur sem skiptingin á hlautið á. Þjóðumputtarregluna dómurum að bæta við hálfri myndir hverja skiptingu, þannig að Þórsar að græða nokkur sekundur á það. Þarna kom hann og Sveinn Elías inn á. Sveinn Elías verður líklega hægra megin í sína... Já, og þá tók þetta 61 sekundu. Þá kastaði boltinn með leik, Daniel pressar Nacho. Bjarni tekur á móti boltanum, Torfi fær hann. Maður kemur að pressa hann kemur að Hrannar. Nacho Gill kemur í press á hann. Grímsi setur hann fyrir bróður sinn á Elvar. Hallgrímur hætti við að halda hlaupun áfram. Nacho með skemmtilega helspyrnu hann á ungarstrákin Elmar. Andri Fannar kloppar hann. Og Káa fær inn kast. Boltinn á Þorra. Sem lendir hann á Hermanni. Torfi með tíma. Hallgrímur. Grúfinn í hlaupunategnum. Daniel. Hallgrímur fær mann í bakið. Döpusending frá Grímsa. Og þá er Jóhann Helgi í hlaupinu. Og Nói aftur. Gerir þetta aftur mjög vel. Já. Það var samt mjög slög sending frá Nacho hana. Já. Vantaði alla víkt í hana. Brot. Sveinn Elías stimpla sinn. Já. Andri Fannar klappar boltanum, setur hann á Þorra. Brynjar Ingi fær hann. Reynir langan bolta þarna yfir á Grófinn. Bjarki vel stöðasettur og skallar hann út af. Grímsir tekur innkast til Andra Fannar. Andri vill fá hreyfingu á sitt lið. Hallgrímur Mar. Kemur hann inn á Grófinn, skemmtileg sending. Grófinn reynir Elvar. Elvar nær að stíga hann út. Elvar með skot sem fer í loft. Og Aron Kristoffer með langa bolta sem fer vantilega upp í loft. Snert ekki í lofti samt. Aron aftur. Og aftur á Torfi. Jóhann Helgi þjarmar á honum. Dæmdur brotlegur.
Ingi farin að pirra KM aðeins. Hann vanið því. Andri fann að sér hlaup frá Grúven sem ösku fljótur. Sendingin svo ekki nógu góð. Já, Grúven ekki búinn að koma beint sterkur inn í leik. Nei. Tómas tekur innkastið. Á vallarhelmingi Þórsara. Kastar hann upp, sýnist mér eða hvað. Alltaf fram á við, gamla góða alltaf fram á við. Setur hann á Gil. Daniel brýtur á honum. Tómas á Gil. Og þeir pressa hann, en hann leysir þetta vel. Tómas, jöftur til línu, aftur á Aron Birki. Hann þarf að koma hann langan fram. Það Brynjar Ingi einn á öðum sjó. Kemur hann Andra og Andri á Daniel. Daniel reynir að koma honum á Hallgrímur og Elvar. One touch fútból hjá K.A. og þetta inni! Þetta var geggjað mark! 1-1, one touch fútból hjá K.A.-mönnum. Þarna gekk þetta upp. Elvar Árni Aðarsteinsson, orðinn þá markahæstur í Kjartanæðismótinu. Ásamt Hrannar Birni. En þetta ekki fjórðansella? Nei, já, þetta er fjórðansella. Hrannar með 4? Hrannar með 4. Já! Jæja, sjáum þetta endur sýnt. Sjáum hérna Brynjar á Andra, Andri á Daniel sem kemur honum á Grímsa sem kemur honum inn á Ella. Þetta er virkilega vel gert og snyrtilega klára hjá Elvar Árna. Já, þetta er Ella finish. Það veist ekki að takla boltaninn. Newcastle-mennir í þjálfarteimi Þórs ekki ánægðir með Newcastle-mennir í K.A.-liðinu. Nei, hver eru Newcastle-mennir í þjálfarteimi Þórs? Báðir. Greg og Krissi? Já. Jæja. Newcastle á ótrúlega margar stuðningsmenn með hvað eru daprir. Já, það er bara ástríðan. Þetta er bara svo leiðis. Torfi á undan, þarna hefði verið að flauta brot en Bjarni kýs að gera það ekki. Aron Birkir með sendinguna fram og það er Brynjar Ingi í baráttunni og Jóhann Helga hefur betur. Spurningu tekur seinni, það er Nacho Gil. Það vantar Almar þarna núna. Og boltanum komið tilbaka á Hermann Helga. Þetta mark þýðir það að það kemur rauðspjald. Það er svoleiðis, við komum spátum frá Pétri. Já. Nacho gerir, Daniel gerir vel þarna. Vinnur boltana Nacho Gil hérna upp við blaðamannstúkuna. Það eru K.A.-menn fjölmargir, Andri Fanna lítur upp, sér hlaup frá Hrannari. Hrannar ætlar ekki að missa markakóngstitlinum. Nei. Ég er nokkuð viss að það er einhvers staðar þarna í kollinum á honum. En það fagnar hann ekki drossalega sem markið var En hann var rangstæður Hrannar og Aron Birkir spyrnir fram. Brynjar og Jóhann Helgi í baráttunni, þarna hefur Jóhann betur. Skallar saman, stoppa. Gæti verið skurður nummer 850 sem Jóhann Helgi fær á hausinn. Já. Vonum að sé í lagi með þá. Við höfum nægt til tíma til að kíkja á markið aftur það ekki, það var engar smekklegt. Frábært spil hérna. Þetta er mjög vel gert. Mjög fallegt mark. Brynjar og Jóhann Helgi standi báður upp. Brynjar þarf ekki að fara út það sem hann þurfti ekki aðhlýningu. Jóhann Helgi lappar mjög pirraður á velli. Bjarni með sitt 3. dómarakast. Tökum þetta það gangi að vel og hinn 2. Já, gerir þetta lista vel. Torfi Tímóteus með sendinguna inn, en þetta er beint í fangi á Aroni og markvisst fannst mér. Já, og kannski óþarfi. Það var ekki mikið að gera saman, ég held að frammenn hafi reiknað með bara að við myndum að láta bolta ganga þess. Já. 20 mínútur eftir á leiknum.
Grúven vinnur þetta innkast, setur hann fast og þétt í Bjarka. Ekki sami kraftur í Þórsurum og var í fyrri hálfleik. Nei, Daniel og Nacho, Bjarki, Andri Fannar, Potterum aftur Aron Dag. Jóhann Helgi kemur í sína vanalegu pressu. Aron tekur touch og setur nú til hægri á Torfa Tímóteus. Torfi tekur við honum, snýr og allar setja hann Hrannar en hérna eru Þórsararnir undan. Elmar kemur honum inn á Aron Kristoffer og þetta markspyrna. Já. Aron Dagur. Óli Stefán kallar inn markspyrnu kerfið sitt. Þorri kominn á miðuna. Þarna fáum við brot. Þar áttur við að búin að vinna boltan. Þannig að bæði liður ósátt. Greg fer í Vitta vald og Vitti biður hann að róa sig. Alltaf lúmskaman að þegar þjálfar að fara í fjórðardómarann. Já. Hann er með headset eins og hinnir. Þannig að þeir heyra allt í headseti sem sagt við fjórðardómar. Þannig að hann er að tuða í headsetinu. Já. Hann er ekki að tuða í þjálfdómarann. Nei, í rauninni kemur hann til að tuða í headsetinu. Já. Það er skipting. Það er línuvaraskipting. Þetta er hérna... Já. Hann hefur meitt sig kannski eitthvað áðan, ég veit það ekki. Kemur Valdimar Njálaugur Pálsson. Í treyjuna hans enda. Já. Mér fannst mjög skemmtilegt sko, ef maður pælir í framkvæmdina á þessu, þá hefði Valdir sem hann getað tekið bara við keflinu út á hliðarlínu. Nei. En hann fór til fjórðardómara, og baði skiptingu og skipti sjálfum sér inn á. Já, bara best að Eddi skulle ekki fara út á réttum stað. Já. Þessi dómarar, þetta er vel gert hjá þeim. Já, og Eddi kom beint til Gulla Eiðs í Kjarnafæði og Gulli tekur utan um hann. Eddi góður drengur, frendiðinn. Já, mjög góður drengur. Og það endur hann leik bara óaðfinnilega. Já. Fyrir framkvæmdastjóri Þórs, Valdimar Pálsson, kominn á hliðarlínuna. Já, það er engin hagsmun ástæður núna sem hann er fyrirvændi framkvæmdastjóri. Akkurat. Svo við Reymar taki hérna línuna bara. Nú verður framkvæmdastjóri. Það vona ekki. Nei. Torfi. Það er eðlast að gassi myndtakana. Gunni Jóns. Já. Grúven með háan bolta, en Loftur kemur sér frá en beint í lappirnar á Grímsa, Grímsi snýr vörn í sókn. Kemur hann inn á Elvar. Grúven nær honum hjá með Elvari, Elvar færi til að krossa, hætti við. Fullt af kámerum á teiknum samt. Elvar með sendingu lúmskat inn fyrir, Grímsi reynir að toucha inn á Þorra. Andri Fannar kemur hann með leik á Gróen, nei, kemur hann á Bjarka. En vinnur hann aftur hins vegar og gerir vel og aukaspyrna dæmd á Bjarka Viðarsson. Nú ætlar hann að setja í bókina Jóhann Helga Hannesson. Þetta er ekki fyrir leikbrot, heldur tuð. Já. Hann heldur áfram. Nei, eiga það Jón Helgi, hann er ekkert fyrirsjánlega með fyrir hvað hann fær spjald. Mér reynda búin að brjóta af sér sko 8 sinnum í leiknum eða eitthvað. Já, hann getur bæði fengið spjald fyrir brotinn og tuðið og... Kemur hann á fjær, það er Brynjar Ingi, nei, Jóhann Helgi mættur á sjálfsögðu. Og Aron Alexander Ívan, Aron Kristoffer. Reynir að hlaupa hann Torfa niður, Torfi gerir virkilega vel. Það var sterkt hjá Torfa. Já, lágur þyngdarpunktur greinilega. Kemur hann að Daniel, sem snýr með Gill í bakkinu. Sér hlaupi á Þorra, liftur hann inn á hann, flottu bolti, Þorri veit ekki alveg hvað hann er, fær hann hins vegar. Aron Kristoffer í skóahlaupi, Aron Birki minna ég, Hallgrímur. Þannig að vildu KM fá víti, en við skulum sjá það endursýnda eftir Daniel út á Hrannar. Hrannar með fyrirgjöfuna og Elvar Árni með skall og mark! 2-1! Já, sjáum við Hrannar ekkert sér lánaður, en... Jú. Já. Virkilega vel gert hjá K að gefa þetta upp þrátt fyrir hafa viljað fá einhverja vítaspyrnu þannig að maður hélt að færi var rænum til sandinn. En svo var ekki. Við sjáum þetta endursýnt hér.
Hérna kemur út á Hrannar. Hrannar með einn af sínum gullkrossum beint á pönnuna á Ella Kuta sem skallar hann í netið. Gullkálfinn Hrannar. Já, Newcastle maðurinn kom með 2 mörk. Já. Greg Ræder og félögum til mikil sama. Hann greinlega var peppaðari heldur en ég held. Já, þurfti bara 45 til að ná sér í gang. Og þar með hann markast í maður Kjaldaði-mótsins 4. eða 5. ári í röð. Svona nánast. Já, ég spurði hann reyndar að þessu daginn. Hann var ekki viss þetta væri nema bara 3. árið. Jæja. Það er spurning hvort það hefði viljað taka aðra nálgun, sko. Hann skoraði náttúrulega 20 mörk í fyrra eða eitthvað. Já. Hvort hann hefði viljað spara eitthvað þetta er í deildinni. Fá fleiri þar. Fór ég með mig, hann hefði ekkert spilað í svo mörgum Kjaldaðismótum. Já. Þá vinna KM boltan Grúven. Og Þorri gerir vel, kemur núna Hallgrím. Hrannar kemur hérna með lúmskurðil hlaupa fjær. Sjáum hvort að boltin endi ekki hjá honum áður en yfirlíkur. Hallgrímur, nei, tilbaka á Bjarna Aðalsteinsson. Brynjar Ingi Bjarnason fær hann í öftustu línu. Komið meiri svona sjálfstraust í leik KM-mann akkurat núna. Bjarni Aðalsteins tilbaka á Aron Dag. Þórsar að lyfta liðir sínu en Andri Fannar fær pláss á miðunni til að taka boltan og snúa. Kemur nú til hægri á Torfa. Hætti við hlaupið, Hrannar fær hann í lappir. Torfi hlaupið með honum. Kemur hann á Danna, flott sending á Hrannari. Danni hefði kannski getað tekið betur við honum þarna. Loftur pikkaði boltan og vann hann Ella. Ella er ekki hættur. Aron Birkir. Spyrnir á langt fram og þar eru þeir í baráttunni enn og aftur. Bjarni, Binni og Sveinn Elías er komið með gult og Jóhann Helgi brjálaður. Já, ég Ég veit ekki hvað skal segja. Nei. Sveinn Elías fór allan á fullri hörku í Bjarna sem að liggur eftir. Sjáum þetta endur sínt. Það vissulega beigðist aðeins niður á Jóhann Helgi en ég held nú það að Brynjar sé bara komið það mikið ofan á. Já, Bjarni dæmdi allan ekki brot á það. Þarna Jó, ég held nefnilega að dæmt brot á það allan að flaggaði Geiri á það. Já. En þeir eru báðir í lagi. Báðistarnar á lappir. Þórsarnir kom með 2 inn á. Ég kemur ekkert á að Nacho sé að fara út á aftur, finnst hann. Það er náttúrulega bara eins og segja nýkominn, ekkert eftir með liðinu. Það væri algjör skellur. Það er ákveðin kunst fyrir leikmenn að standa sig vel með liðum öðru ári, second year syndrome. Menn hafa leikið gríðarlega vel fyrsta árið en átt erfitt hittur á annan árið. Já, þeir eru koma óvæntir inn í deildina eins og hann gerði. Já. En hann sýndi þið fyrir hann magnaður knattspyrnumaður samt. Snýr hérna Danni Hlafsteinsson. Kemur með sendinguna á Alexander Ívan. Nei, Sveinn Elías. Sveinn vildi brot. Fær það ekki. Grímsi stígur á boltan hana. Með Ella í hlaupinu. Og frábærlega vel gert í Tómasi. Bjarki var seitt tilbaka. Það er smá hitt í þessu. Þorri. Sveitungur Svenna. Braut á honum. Já, svona svo gott sem. Já, Sveitung Kálskinni. Já. Þórsarnir konum boltinu leik aftur. Þeir eru fannar að flýtsa meira en þeir gerðu allan í stöðun 1-0. Nacho finnur engan. Bjarni Aðalsteins, Elvar með loft í bakkinu, ég hef sagt það lengi. Finnur Grímsa út á kantinum. Grímsi með tíma, lítur upp. Hann saknaði samt. Nei, hann leikur á Tómas, kemur hann síðan út í tegin. Þorri, reynir skot, Andri Fannar með skot sem Aron verður Hrannar. Með skot sem Aron, þvílík markvarsla hana. Já, fyrir markvarsla var reyndar ekki spes fannst manni. Hann hefði getað blækt honum eitthvað annað. En kannski bjóst ekki við að Hrannar væri einn hann á fjær. Nei, en seinni markvarsla frábæð viðbrögð hjá honum. Þorri reynir skot, Andri með skot sem hann ver út á Hrannar og Hrannar með gerir eina rétt í stöðunni kemur svo markið en Þorri bara nei, Aron snöggur upp og ver vel. Góður í markinu. Kemur hotspilna, Alexander Grúven tekur hana. Kemur hérna inn í miðan tegin og hæst rís. Káamaður. Sýnist að Brynjar Ingi. Boltinn aftur. Binni með einhverja skrýtna snertingu. Og Grúven skallar hann fyrir Binna. Jæja, nú rennur út í sandinn og nú koma Þórsarnir hratt. Aron sér þá 2 hérna við blaðamannastúkuna og sparkar bara langt. Manuel Neuer. Mættur. Aron, þetta er skemmtilegt. Ég hef ekki séð til leika Arons áður. Nei. Við erum hérna á þessu. Já, spurning hvort að Branislav Radakovic nýr markmannsþjálfari KA sé að innleiða þetta í leik markmanna KA. Aldrei að vita hvað sem markmann taka upp á. Nei. Þórsar þurfa að skora 2 mörk á síðust tímum til að vinna dodduna. Já.
ef að dollan er. Já. Þorri. Andri bara til við Gill, dæmdi brotlegur. Nei, og ennur svona dæmi Bjarni og snemma. Það er alltaf að spjálta. Já. Hann verður að spjálta fyrst að dæmdi svona snemma. Þá rólar hann Pétursson að gera sig kláran kámanum. Já. Og Ingi Freyr Hilmarsson og sé nú ekki Andri fann að fyrir bókina. Og Danni að koma út af eitthvað. Nei, Andri að fara út af. Hann fær Grímsibandið. Þetta er Alli Algeir Axelsson sem er að koma inn á líka. Já, Þór. Já, þeir eru allan að koma út af Tómas og Elmar. Elmar. Já. Kemur Ingi bara beint í vinstri bakvörðin ekki satt. Og hann er að fækka í vörninni því að hann svo kom Aðalgeir. Kemur inn að framar á völlin. Ingi fer í miðverð með loft. Hermann Helgi fer í hægri bakvörð og Aron Kristófer í vinstri bakvörð. Þetta er svakalega skipting. Já, Aðalgeir Axelsson kom inn á fyrir Tómas og Hermann Helgi. Nei, Tómas fór út af. Og Elmar. Já, Elmar fór út af. Elvar sé Danna í hlaupinu hérna. Aron Kristófer mættur. Danni ætlaði að reyna hann eitthvað að kloppa hann, einhverja snuttur. Tapar boltanum og Nacho ekki fyrsta feilsendingin hans í dag. Hrannar tekur yngast fyrir gámenn. Hallgrímur Mar heldur hann í Gill og dæmdur brotlegur. Gill kemur nú strax á Alexander Ívan og hann finnur Bjarka hægra megin. Grúven fer í tæklinguna. Frábær tækling á Grúven. En Alexander Ívan vinnur hann aftur og kemur hann aftur bara Bjarka. Og aftur tækla Grúven. Hendi, já. Nei, bara brot og gult, jæja. Æ, gult fyrir hendina. Hendi og gult, jæja. Hann greip boltan og kasta hann burtu. Já. Grúven fer í bókina góðu. Eftir tveir við boltan hana. Alexander Ívan og Aron Kristófer. Áðan hljópa Alexander Ívan yfir hann. En mér sýnist hann alltaf að taka það núna. Líkastjáni kann segja með það. Bjarni flautar. Alexander Ívan tekur það. Og þetta er skalla frá Brynjar Inga. Brynjar Ingi múin að frábæra dag. Já, ég sammála því. Og Hallgrímur vinnir hann af Aron Kristófer. En hann verður tilbaka. Sveinn Elías. Beint í Grúven. Það var mikilvægt fyrir Aron Kristófer að vinna boltan aftur þarna því hann er á gulu spjaldi og ef að Hallgrímur er unnið hann þá Það er sennilega að brjóta til að stoppa skilsók. Bjarki Viðarsson tekur innkastið og Grúven setur hann aftur tilbaki í innkast og aftur tekur Bjarki innkastið. Og Bjarki setur þennan hátt upp í loftið aftur fyrir innkast sem K.A. fór ekki aftur fyrir. Það fór upp í loft fyrst. Já. Gaman að sjá hvað þessi skipting gerir. Hún á að opna vangin meira fyrir Hrannar og Grúven. Ef að Þórsarnir er bara fjærmannlínu. Já. Bjarni. Aron. Grúven. Elvar kemur í persónu á loft. Loft þarf að setja hann hátt upp og þar er Aron aftur. Daniel flikkar honum á Ella. Elli snýr. Þorri fellur þarna við í baráttunni. Og reynar að koma um að Daniel og Aron Kristófer í smá vandræðum að það. Aron Birkir þarf að skalla hann. Já, ég er ekki sem að þurfa að skalla hann en hann skallaði hann samt og Elvar síðan með skottilraun. Reyndi að sækja á þrennuna þannig Elvar. Aron Kristófer er líklega ekki að senda þarna með hægri tilbaka á Aron. Nei. Hún finnst betra nút af vinturlöfina. Talsvert. Þórsar að lyfta liðin hátt á völlin. Og þá kemur boltinn inn á miðsvæði. Þegar var tippa á skallan við milli Brynjars Inga og Jóhanns Helga. Já. Það er komið, já, og það er Brynjar Ingi sem brýtur Jóhann í þetta skipti. Þórsararnir væntanlega vilja setja bara mennin á teig. Það verður takt af fljótt.
Já, gera það. Og þá skokkar Elvar Árni líka tilbaka. Aron Dagur biður Hallgrímur Mar að standa fyrir þessu. Alexander Ívan lyftur honum. Þar hreinsa Torfi Tímóteus. Gill hirðir seinni boltan. Aron Kristófer reynir að koma honum á vinstri með skot sem endar hjá Loft. Loftur reynir að koma honum fyrir og þetta Ingi Freyr. Með skot við vinstri löfinni. Það er komið ný stúka í búin, þetta hef ég aldrei séð áður. Nei, og sérstaklega í ljósi þess að það eru allir dómarar kátir hérna á svæðinu í gæsluverk. Já, þetta held ég bara sé ekki löglegt með að truflun á markmann. Nei, en þeir standa hérna fjölmargir áhörundur bak við markið. Já. Annars vegar stelpuhópur og hins vegar hópur ungra Þórsara með við klæðnaðinn. Já. Aron með langa sendingu fram. Elvar Árni og Nacho Gill í baráttunni. Ekkert dæmt á þetta. Daniel skallar hann fyrir Elvar sem finnur út í vinstra megin Alexander Grúven. Elvar að monta sig að nýjum öðunum sínum. Já, Grúvens ösku fljótið þegar hann fyrir á stað. Bjarki til varnar. Hallgrímur fær hann hérna. Ólafur Aron. Daniel Hafsteinsson. Nei, Bjarni Hafsteinsson afsakið. Þetta er skelvilega líkir svona á að horfa. Maður náttúrulega mjög ólíkum skóm, þannig að maður ætti að þekkja þetta. En hrannar í baráttunum Aron Kristófer sem reynir að skilunum og þetta er hotspyrna. Nei, Valdimar flaggar markspyrnu sem er hárrétt. Já, K.A. ættin er að lokka Þórsarna bara framar og breyta skyndisóknum. Já, það sem K.A. liggur ekkert á að setja fleiri mörk. En eins og Óli Stefán er búinn að gera mjög oft í þessu móti þá er hann að nota það sem æfingamót og hefur meðal annars spilað 10 gegn 11 einhver tíma. Sko hann hafi gert það bara í síðustu tveimleik. Nei, ekki mútið Magna heldur í K2 og móti Leikni. Já. Daniel hann meðan Brynjar Ingi þarf að hreinsa hann frá. Þarna kemur, það er margir að horfa á KTV. Núna kom dómararnir og ráku fólki bak við markið í burtu. Já. Besta sætið. Næst besta sætið. Næst besta sætið. Skulum ekki stela slagorðið Stöðusport. Bjarki með innkastið. Grúven með skemmtilega hreinsun. Beint á mann. Beint á mann. Hann fær þetta sem hefnaða sendingu. Brot þarna. Alexander Ívan sá sig nauðbeygðan til að brjóta á Daniel Hafsteinssoni. Gáum meðan slakir eftir línu. Sjáum að það er orðið þung yfirferðin á Nacho. Jetlag. Kemur Torfi með sendingunum Elvar sem er rétt staður. Hann er sloppinn. Og hvað gerir hann? Loftur í bakkinn á honum. Elvar! En Aron Birkir ver vel. Loftur hljóp Elvar uppi þarna. Og hotspyrna. Þetta er enn eitt atviki sem hefur gríðarlegur ástöðufnykkur af en ekkert flagg kemur upp. Torfi hérna. Hann er ekki langt fyrir hann. Hann sýnist reyndar hérna bakvörðin lengra frá spila rétt staðan. Svona á K10 útsendingunni en kannski er þetta að gera sig grein fyrir því. Þá koma K-menn setja óvunnu fá inn í boxi núna. Ágúst tæknimaður búinn að lofa að koma myndavélar líka í línu við varnarlínuna næsta ári. Já, það verða á svona segway. Já. Gæði myndavél. Já, ég stila það. Grúfi með hotspyrnuna. Beint á Brynjar Inga. En Þorri gerir vel að vinna tilbaka, vinnur boltan. Bjarni Hafsteinsson, Hrannar kemur í ólafið. Jóhann Helgi kemur og brýtur á Bjarna. Veitum fyrir sökina á hvað tuð ekki Bjarna reikilega með þetta. Nei. Þannig að hann hljóp bara beint tilbaka. Hálf mínúta eftir að venjulega leiktíma. Hallgrímur með sendinguna ætlaði að bjarga en Nacho Gill las þetta. Eins og spænsku orðabókina. Já. Hún er mjög auðlesinn. Fyrir hann. Já, ok. Hallgrímur færa hann frá bróður sínum. Enginn á teiknum með káana með Elvar Árni. Já, Ólafur Aron ætlaði að koma honum á grófin hann en... Já, þetta er bara skotfæri fyrir Ólafur Aron. Já, Elvar Árni kemur honum út að Hrannar. Skemmtilega gert hjá Ella. Elli sterkur í þessari stöðu. Hrannar með kross á nær. Þorri færa hann í sig og framhjá. Það hefði verið gaman að bæta við þriðja markinu þar. Kemur skipting. Þetta er Biggi Balda kom inn á og Hrannar Björn kom út af. Nú notar Óli Stefán trix í það túfa. Já. Þetta er þekkt trix í þjálfarabókinni. En hann er að setja Birgi Baldursson sem er venjulegan vinstri bakvörður inn á vegi. Já, ætli hann kom ekki í miðvörðinn. Og Torfi upp hægra megin. Torfi fer, já. Hrannar hins var skokkar út af. Já, ég er ekki sem að Torfi var að spila þessu stöðu áður en... Hægri bakvörð, hægri wingback. Hægri wingback. Új, Elvar Árni
En virkilega vel gert hjá Hermanni Helga sem að stóð bara lappir og spyrnir boltan fram. En þar er Brynjar Ingi og Kongur Ríkisson búin að vera allan leikinn í loftinu. Daniel, Loftur, fær hann á kassan. Og reynir langan fram, þetta er svona langi boltin hana. Torfi Tímóteus, Katarina Þorra sem tekur hann niður. Þorri, snýr hann á miðju. Jóhann Helgi brýtur honum. 17. leikbrot Jóhanns Helgi í leiknum. Eða hér bil. Já, er Ágúst með tölfræðina. Í staðan er leikbrotum með 14-24 allavega. Já, Káa, Þór, Jóhann Helgi. Átni kom og sagði Bjarna Hrannari skrýtlu sýndist mér. Eina húsvíska skrýtlu. Brynjar Ingi með sendinguna á grófin en þetta er nú bara beint á kottinu á Bjarka Viðarsyni. Biggi Baldvinu þennan en dæmdi brotlegur kjálfarið 15-24 núna. Þá kemur Hermann Helgi, Bjarki með nógan tíma. Grófin mætir honum, Bjarki krossar. Jóhann Helgi gegn tveimur. Jóhann kassar hann fyrir Gil sem að reynir skot sem fer aftur í Brynjar Inga. Brynjar Ingi með fullt af vörðum skotum í þessum leik. Ingi Freyr, Aron Kristoffer inn á Jóhann. Nú er Bjarni Arsleis í bakkinn á honum. Jóhann er klækjóttur. Markspyrna. Bjarni er búinn að líka frábæra dag, spilandi útistöðu. Já, við finnst lítið upp á miðverðun okkar að klafa í dag. Það er bara ekki neitt. Aron Dagur býr sundur að taka þessa markspyrnu, komið vel fram yfir venjulegan leiktíma, 2,5 mínúta. Það er spurning hvort við fáum ekki cirka mínúti viðbót af þessum fótbolta. Elvar Árni í loftið, og það gerir Loftur Páll líka. Hallgrímur sækir næsta bolta, kemur hann með Elvar, Elvar með hann. Reynir að sækja Bjarka Viðarsson sem gerir vel. Og Grúven, já, Tórsarni vinna þennan, Sveinn Elías í baráttunni. Klafs þarna sem endar á Þorra sem reynir að setja hann á Elvar en Hermann Helgi kemst á milli. Þetta innkastið að KM-menn. Grúven finnur einhvern til að kasta á, hérna kemur það á Hallgrím. Góðu gestir, Fær hann aftur. ég ætla að biðja áhorfendur að fara ekki inn á völlinn eftir að leik lík. Takk fyrir. Þorri, en þessi er beint út af. Það er ekki tími fyrir verðlaunandíku, það er leikur að byrja Já, beint í kjölfarið. Káa 3, Höttur. Káa 3, Höttur. Bjarki. Er Höttur huginn að tryggja sér sigur í B-deildu þetta? Sæti A-deildar næsta ári. Já. Allavega Dalvík Höttur fór á jafntefli, þannig að markatala kannski sem skiptir máli þar. Ingi með sendinguna Aron Kristoffer. Aron sækir hann á miðuna. Finnur Alexander Ívan. Alexander Ívan með sendingu ætlaða sennilega Hermanni Helga en endar hjá Bjarka Viðarsyni. Gil með ennina feilsendinguna. Ólafur Aron. Og fær hné í magan að Hallgrímur. Frá Hermanni sem að gaf nú lítið fyrir það. Sem á reyndar sýnist með flestir á vellinum. Já, ekki margir sem kipir sér fyrir þetta. Nei. Það hefði verið frábær tímapunktur fyrir Bjarna að flauta af. Já, já, hann gera það sennilega þegar við tökum innkastið, bara eftir smá. Mér sýnist þú Willi Adolfs vera að munda hérna bikar. Jú, það er bikar í húsinu. Hún hefur verið grýtt bara í K-lið. Þá er fyrsti bikar K.A. undir stjórn Ólafs Stefáns á leiði hús. Það er ekki back to back hérna þess. Jú. Og back to back, Elvar Árni, markaðarkongur. Já, og Þorri gerir vel. Já, spjalda. Nei. Ekki spjald. Elvar gerir vel. Elvar gerir frábæra, búinn að vera frábæri seinna á leiknum. Spjalda Jóhann Helga fyrir tuð. Það er seinna gula. Það er seinna gula. Spáður þessu? Ég spáði þessu. Nefnum að Bjarni veit ekki af því. Ha? Þetta er undarlegt, já. Hérna. Já. Já. Ok, nefnum hann að vera að spjalda hann Aðalgeir hérna. En hann nú kannski ekki líklega til að vera töða mikið í Bjarnar samt. Ég held samt að Bjarni hefði munið eftir að hafa spjaldað Jóa. Hvernig heldur hann að spjalda aðan þá?
Það að segja, hann hlýtur að vera til banni núna. Já. Ekki að það skipta einhverju máli, hann ekkert í banni í næsta leik. Nei, það flautað af. KA vinnur 2-1 sanngjarnan sigur og eru Kjarnafæðis meistarar árið 2019. Því miður ekki taka undir með þetta, það er sanngjarn sigur með seinna hálfleikinn, sanngjarn. En Þór átti alveg skilað að vera með 1-0 í hálfleik. Já, Gríms reyndar 1 á móti markmanni. Já, en bara spila mennskan. Já. Jæja, en Pétur, það er gott að við getum verið sammála og ósammála. Krakka, Jæja. kom út af vellinum. Við leifum kannski myndunum að lifa hérna meðan Villi afhendi KA bikarinn, rennum ölsett yfir tölfræðina. Ekki sanngjarnir sigur KA manna, voru með 18 skot gegn 8, þar af 11 á mark gegn 3. Þeir voru 64% með boltan, fengu 10 hotspítur á móti 1. En menn með alveg dæmi það hvort það verið sanngjarnt eða ekki. Lokatölurnar alveg 2-1. KA í fyrsta sæti, Þór þá væntanlega í öðru sæti í mótinu. Já. Og hérna, þessu ágæta móti ljúka, Lengjubikarinn byrjar, KA leikur gegn Val 16. febrúar inn í móanum og að sjálfsögðu ætla KA TV að sína þann leik. En þangað til þá minnum við að sjálfsögðu á útsendingu okkar á sunnudaginn þegar að KA tekur á móti Fram í Ólafsdeild karla. Pétur Heiðar Kristjánsson, Andri Freyr Björgvinsson, Ágúst Stefánsson og Sigurður Líf Sigurðsson þakka fyrir sig. KA-menn, við höfum að koma hingað að taka við sigurverðlaunum Kjarnafæðimótsins 2019. Ára fyrirliði KA, Almar, var að taka sigurverðlaunum fyrir hönd KTN og Kjarnafæði. Til hamingju.